daamid ja härrad, poissüdrukud, teie kõrvadesse silmadesse on jõudnud teine tase, see on Level Up iganädalane podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber, nagu ikka Allan. Tšau. Ja Ragnar. Tšau. Kuulate, vaatate saadet numbriga 318 ja täpselt enne salvestama hakkamist avastas Allan, et turule jõuab uus graafikakaart. Jah, aga see on laptopis. Aga see siiski kaart. See on siiski kaart. Mis see oligi? 3050 Ti ja just. Ja. Läpaka inimesed on ka arvutikasutajad. On. Läpaka inimesed on ka inimesed. Ja. Nad on ka inimesed, jah. Ma ei tunne ennast. People, but still people. Ma ei tunne ennast kuidagi vähem arvutiga või see läpakaga PC gamer, kui näiteks kui mul oleks kast, et selles suhtes on... Ah, ei, mul tuleb siia maani meelde, kuidas ma käisin BFM-i vanasoones ülikoolis, siis üks kursavend loengu kuulemise asemel mängis oma ilget võimsa gaming läpaka peal, siis mis see oli, Crysis 3. Mm-hmm. Kas siis vendikat käisid? Oli küll siuke tunne, et nagu mingid vene miigid lendavad kuskilt majakohalt, aga see oli hoopis sellel samas ruumis. Ja kui mina ülikooli ajal käisin, siis mina vaatasin läpakast ikka sarju või siis äärmisel juhul mängisin, mis iganes, Super Great Box või? Mm-hmm. Selle samalt kuulata ja õppida. Ah, ei, juu. Ega ülikooli on. Lähe ja õppima vaatasin. Cancel koha peal. Aga ühte mõtlen, kes ei ole gamerid. Läks kõik väga hästi. Kes ei ole gamerid arvuti peal, on Maci omanikud. Sest nad isaadis Maci peale suurt sitagi mängida. Mm-hmm. No Maci sa ei osta niikuinii ju, et üldse midagi mängida. Midagi teha. Indie asju saad mängida tegelikult. Ja Mitte ka kõiki. Selles suhtes, et sa lihtsalt oled nii-öelda arendajate armust elad, et kui nad viitsivad teha Macile midagi, siis seda saad. Disko lüüsime Maci peal olemas, nii et... Jah, see sai isegi ära testitud 2010 aasta MacBook Pro veel, toimis täitsa edukalt. Et hea töö tõi, et Disko Elysiumi tüüpidele võib nagu aplausi teha selles osas, et isegi siukse masina peal jookseb. Mm-hmm. Ma arvan, et aplausi asemel tuleb lihtsalt mäng, kas uuesti osta või sõbrale soovitada, et ostaks. Ragnar, ma soovitan sulle seda mängu, mine osta. Mul on juba ostetud. aga ma soovitan edasi. Sten, ma soovitan seda mängida. Mul on ka olemas see, jah. Ma tean. Mm-hmm. sa pead leidma uued ofrid. Mul ei ole siin kedagi rohkemat. Mm-hmm. Äkki soovitad seda mõnele inimesele meie kommentaariumitest? Kindlasti. Ja, näiteks SoundCloudis Priidik ütles, et eelmise episoodi kommentaari selgituseks, et citeerisin Owen Wilsonit selle wowiga. Wow. See on see. Aga Owen Wilsonit näeb juba üsna pea juunis Loki selles seriaalis, Marveli seriaalis. Kus ta loodatavasti ütleb ka wow. Iroonilisem kombel, tal ei ole Lokke. Mhm. Ok. Vähemalt sinna laerad. Jah, see liigume edasi YouTube juurde. Ralli 007 kirjutas. Tähtis teadane Ragnarile, palun ära tõlgi filmi nimesid eesti keelde. Ma ei tõlgigi filmi nimesid eesti keelde. Kas eelmises saates oli mingi tõlge? Marveli filmid. Need ei ole minu tõlgitud. Need on kõik ametlikud eestikeelsed tõlked, mille on teinud... Eesti filmi levitajad, kes näevad kurja vaeva ja kulutavad palju raha, et need Marveli filmid Eestisse tuua, neil subtiitrid teha, eestikeelse postrid teha, et mina nende... Ma ütleks selles suhtes, et siia sobiks GIF Patuai. Et noh, ma saan aru, et kõlavad veidrat, et noh, ma ei tea, Shang-Chi ja kümnesarumuse legend ja must lesk võib-olla kõlavad veidralt, aga... Noh, DC-il on lihtsam vaata, aga levitaja ei tõlgi Aquaman näiteks. Supermani sa ka ei tõlgi, sa ei pane supermees. Batmani sa ka ei tõlgiks nahkiire mees või midagi siuke. Nahkiir mees. Ja mis neil veel tuleb? Black Adamit ma eeldan, et nah ka ei tõlgi. Sest noh, Must Adam. Kes läheb vaatama filmi nimega Must Adam? Nad on eriti eestlased. Mm-hmm.
aga ei , siin kohe peab jah üle toonitama , et kõik Eestis linastuvad filmid on eestikeelsete pealkirjadega ja mina neid ise ei tõlgi . ma loodan , olemasolevaid tõlkeid ikkagi  äkki ta pidas silmas lihtsalt seda , et ära kasuta filmide kirjeldamiseks nende eestikeelseid nimesid mm-hmm. ? Ma arvan ka , et see oli see . Ka võimalik jah . eks eramealt ma ei kasutagi , aga Marveli filmide puhul , kuna ma just vaatasin listi , mis said levita enda omast , siis seal olid eestikeelsed versioonid mm-hmm. olemas mm-hmm. . Sten , sul jäi Discordist Lauri kommentaar välja . Ja ma vaatasin , et see oli nagu selline üleüldine kuidas ma ütlen , vestluse tekitaja rohkem nagu Discordi siseselt mm-hmm. . siin nagu väga palju midagi ei ole lisada sellele . Ralli kirjutas veel , et Ragnari räägitud Resident Evil'i jutt oli nii jube , et võttis Steni kohe hingeldama , märkasin ise ka , et siis kui ma seda saadet kokku panin , et miskipärast Mikker võttis tavapärasest rohkem minu hingamist üles . ja ma kuulasin jah seda kohta , mina räägin ja siis Sten mingi lihtsalt Sten oli nii lähedal mikrofonidest , reaalselt ma mäletan , et ma nägin su nina vahepeal nagu otse mikris . ei no parem põhjendus on see , et kui Sten kuuleb Resident Evil , siis ta vererõhk tõuseb kohe ja pulss hakkab liikuma kõrgele . eks me sellest räägi hiljem , kui kõrgele see saab , varsti jõuame sinna jah liigume Discordi , Lassi kirjutas , proovisin seda VPN sooduskoodi , aga miskipärast ei toimi , kas saaksite aidata ? That's a good one . sa võid meile kanda selle kuutasu kuskile kontole , eks me proovi ise siis , kas töötab või mitte . ja kirjuta supporti , support@level1.ee . just . kirjuta kõikide nende VPN-i tüüpide supporti , see oleks päris hea tegelikult . jah , täpselt . nõua õiglust . Excuse me , I used code tickandball69 but the offer is not valid , can you help me ? rääkides Marveli filmidest , siis Donissium kirjutas , Iron Man 3 on omamoodi film , story ja kõik on kuidagi meh , kuid psühholoogist abikaasa fännab , sest Robert Downey Jr. etteaste ärevusest ja PTSD-st pidi ülimalt excellent olema mm. . nojah , seda ma ei oska nagu hinnata , aga see sooritus , mida Downey Jr. seal filmis teeb , oli tõesti hea . kuigi filmi story oli jah , meh . millises osas see War Machine või mis see hall Iron Man oli ? Teises jaa , ei kolmanda plott oli see , et tal oli ärevus hood pärast seda , et kui ta jäi napilt ellu sealt Avengersi filmist , vaata kui ta viis selle tuumalõhke peale minema . ja siis ta ei saanud sellest üleüldse ja seal oli see mandariin ka , kes ähvardas teda ja siis ta andis avalikus televisioonis oma aadressi ja tema maja lasti õhku . põgenes sealt ära ja lõpetas kuskil pärapõrgus USA mingi metsade vahel ja sõbrunas selle ühe poisiga ja õppis põhimõtteliselt üksi uuesti hakkama saama . minu arust see oli filmi parim osa ja lõpus oli mingi suur CGI battle Kai Pilsiga , kes muutus punaseks ja vuristas mingit tuld välja ja see ei olnud enam põnev , aga jah , see Downey Jr. roll oli tõesti hea seal . peaks uuesti vaatama , pole ammu näinud seda või ma pole vist tegelikult näinudki seda rohkem kui ainult ühe korra . vist . liigume edasi . Discordi nimega Fimconte Freaky Meer , kõik on kolm eraldi sõna . ma eeldan , et see on siis Manfred Meer Youtube'ist , sest see oleks , make sense'i . See oli Cyberpunk jutu peale , ma ei mõista , kas mul vedas kõvasti või on jutt konsooli versioonist või mis , sest reaalselt noh , mäng ei olnud nagu GTA 6 Cyberpunk Edition ja content oli kohati lahjalt . aga üheski teises mängus ei ole sellist wow momenti olnud , kui selle Akira mootorrattaga seal Japan Townis öösel vihmaga sõites . no näed siis . jaa . Neid momente on seal tõesti palju . ei , seal vau momente on nii-öelda visuaalseid , aga üldiselt jätkuvalt ma saan öelda seda , et tänaseks päevaks isegi arvuti peal mängijad kogevad Cyberpunki kõik erinevalt , igal ühel on täiesti oma kogemus . no minul jooksis ta algusest lõpuni suurepäraselt , ma käisin venna juures , proovisin PlayStation 4 peal esimest korda . no see oli päris huvitav , esialgu ta laadis sisse mängu mingi 100 aastat , siis ta jõudis nagu mängu sisse , aga ta ei laadinud tekstuure sisse tükk aega  siis me tegime talle mitu update'i , ta oli update tegemata ja siis ta nagu jooksis lõpuks ja jooksis tegelikult hästi .
kuigi jah , kui sa ringi sõidad hästi kiiresti selle Kusanagi , ehk siis ongi seal kiire mootorratas mm-hmm. siis sa näed , kuidas maailm tekib ja valgused tekivad sinu ette ja see tulistamine kohati ka , et need mingi kaadrisagedus langeb täiesti nagu olematuks vahetevahel ja nagu häirib mingil määral , aga ta nägi oluliselt parem välja kui see , mis Vene kirjeldas , et siis , kui ta detsembris seda mängis või novembris mm-hmm. nojah , ma ei ole nüüd pärast seda suuremat patch'i ei ole Xbox'il uuesti proovinud seda . Lihtsalt kuidagi nagu käsi ei tõuse seda plaati riiulist haarama ja installima . ma arvan , et mänge on teisigi , mida mängida praegu . just . jah , eks sinna varsti tuleb mingisugune suurem DLC ka loodetavasti , et siis saab jälle uuesti mängima hakata . mina tahaks kõik side missioonid seal lõpuks kunagi läbi teha , sest need olid küll ägedad  jah , mul on need kõik tehtud , mul endiselt mingid asjad , need sinised kurikad ja mingid siuksed asjad , mis on veel läbi , linna läbi käima , kõik muu on tehtud mm-hmm. Ega seal jah , midagi otseselt , kui need on tehtud , siis polegi midagi teha tegelikult enam välja arvatud need juhuslikult tekivad siis konfliktid ju , politseid ründavad need tüübid ja nii edasi . aga jaa , PlayStation 4 versiooniga oli küll see , et lihtsalt sõidad autoga ringi sa oled üksi Mm-hmm. Pole teisi autosid , tihtipeale pole isegi inimesi tänavatel . et see on jah , oli natuke üksik tunne . kuigi kui sa paned selle hea soundtrack'i peale , oled Japan Downi vahel , kus inimesi pole , siis on tegelikult päris hea siukene flow tuleb peale . ma ei mäleta mm-hmm. , vaata seal Xbox'i versioonis oli ju see , et üks oli nagu madalam resolutsioon , aga kõrgem kaadrisagedus ja teisel oli siis see nii-öelda resolutsioon oli eelistatud mm-hmm. Minu meelest vist oli ka see , et kui ma tahtsin nii-öelda inimesi näha , siis ma vist pidin jah , selle nii-öelda madalama resolutsiooniga mängima , et siis oli nagu tekkis linna peale inimesi ka , aga muidu oli jah , ikkagi üsna tühi see . mõni üksik inimene kuskil suure linna peal oli . kui tahtsid inimesi näha , siis pidid silmi kissitama mm-hmm. . Luubiga vaatama mm-hmm. . Meier tegi meile selgeks ka , mida tähekombinatsioon CB tähendab , see on Charge Blade Monster Hunteris . no selge mm-hmm. . ja lõpetuseks muidugi ka klassikaline Õhtulehe kommentaarium no, . Saate nimi oli 97 põhjust , miks uus Xbox on parem kui PlayStation 5 . Enn ütles , et enamikule meist pole kumbki neist vajalik . ja Marek . Viips Est ütles , et Martin , hakka vallandama . see oli siis üleskutse peatoimetajale . kes on peatoimetaja ? Martin Smutov . Okei , et okei , et siis ei , selles suhtes , et te võite mind Õhtulehest küll vallandada ja jaa , mind võib ka Õhtulehest vallandada . oo jah , sellised olid kommentaarid sel nädalal , kirjutage neid taaskord , jätke neid igale poole . SoundCloudi , Discordi , Facebooki , Youtube'i , podcast@level1.ee ja jumal teab , kuhu veel , Õhtulehte muidugi ka . Mm-hmm. aga senikaua , kuni te neid kirjutate , saame meie rääkida uutest mängudest . ühest uuest . eriti ühest uuest mängust , me oleme küll selle demo versioonist juba nädalate kaupa jahunud , aga nüüd on Resident Evil Village lõpuks ometi oma täies hiilguses kohale jõudnud ja Allan on selle isegi lausa oma täies hiilguses läbi mänginud . mis muljed sul on ? Jätkuvalt väga head muljed , ütleme niimoodi , et demost isegi veidi olid viletsamad muljed , aga lõpp-produkt oli küll väga , väga hea . Ütleme niimoodi , et see lõpuks suutis isegi mind nii kaugele viia , et ma teise bossi juures mõtlesin siiralt , kas ma võtan selle mänguplaadi välja ja ma ei mängi seda mängu enam kunagi . sest see ei , selles suhtes , et see suutis täpselt tabada just neid ebameeldivaid kohti , mis mulle nagu õudusseerias ei meeldi . ehk siis nagu sa enne saadet ütlesid ka , et väiksed lapsed , nukud ja pimedad keldrid . just mm. . Mm. et see on jah , sihuke . no need nukud on siis vaata , mis iganes need on , ma ei tea . nagu seal teatris on ka a la siukses stiilis need nukud . Marionettid . Marionettnukud jah , et see on täiesti rõve lihtsalt ma aga... nagu reaalselt ma , mul nagu  pärast selle sektsiooni
läbi tegemist mul oli, ma kujutan ette, et vererõhk võis nagu väga kõrg olla, see oli nagu nii vastik tunne. Aga pärast seda oli jälle siuke lebo, et ütleme niimoodi, et seal oli siis üks neljandik mängust oli see, mis oli minu jaoks nagu reaalselt õudne. Teised olid siuksed pigem lihtsalt ootasid, et millal see siuke jumpscare tuleb siis. Mm-hmm. Aga sa oled selle levinud kriitikaga nõus, et mängu nagu finaal jälle on kuidagi ei sobi nagu sellesse mängu, et tuuakse paralleeliks Resident Evil 7 ja saad tankeri sektsiooni. Et on liiga märuli keskne. No ma ei tea, ma ei ole sinna jõudnud, aga ma olen nagu kaudselt neid pealkirja nagu näinud. Ausates, mulle veits meeldis see lõpuseksioon just sellepärast, et no okei, okay, ma ei hakka spoilerdama, et kellena või millena sa seal mängid, aga selles suhtes, et see oli tuus, ta oli väga siuke, ta läks nagu Resident Evil selles survival moodist läks nagu välja, ta pigem muutus nagu Call of Duty Modern Warfare'iks. Vau, wow, okei, okay, seda on küll näha. Okei. Okay. Et kus sul antakse nagu kilodes padruneid lihtsalt kõmmuta, ole tuus. Et, see on küll mingi power fantasy, mis on, me piiname siin 8-9 tundi jutti, psühholoogiliselt, ja nüüd sa saad läbi elada seda. Ma sain enda seda teise bossi koha frustratsiooni, sain nagu seal lihtsalt välja elada. Et ei, mina nagu, noh vaat, ma ei ole otseselt ka siuke suur mingi Resident Evil fan. Põhimõtteliselt ma hakkasin neid mängima alles siis, kui Resident Evil 2 remake välja tuli. Et selles suhtes mul ei olnud nagu nuri seda, et ilmselt võibolla mingi paadunud fännile see ei sobinud, mulle ta oli nagu väga fun ja mulle ta ikkagi hetkel nendest Resident Evilitest, mis ma mänginud on, meeldib kõige rohkem. Isegi parem kui 7? Jaa, ma ütleks, et peajagu kindlasti kõvem on see Village kui 7 oli. Ja mind isegi nagu ei häirinud see, et ta oli kohati vähem õudne, nii-öelda. Ta oli täpselt siuke, tegelikult see õudusfaktor oli minu jaoks seal nagu balansis. Et see, no, ma ütlen, et see teine post nagu pani selle nii-öelda lahe tippu ära ja siis läks jälle nagu sujuvalt see õuduskõver sealt jälle alla poole. Aga ei, ma ütleks, et nagu tuus on seda näha, et konsooli ja PC versioon visuaalselt väga enam erine. Plus see, et konsooli saad ka ray tracingu peale kütta. Et see nägi ikka väga, väga tasemel välja ja saab hakata lõpuks ütlema, et on praeguse generatsiooni mängud hakkad siis lõpuks tulema. Aga siis see vahe oli selgelt tuntav, kui ray tracing oli peal ja kui ta ei ole peal? Ta selles mõttes oli, vahe on tunda võibolla selles valguse liikumises siis. Et see nagu üldgraafilist pilti ta nii väga ei muutnud, aga pigem ta muutiski seda, et kuidas see valgus vaata liikus. Et mis iganes seal kuskil avatud kohas vaatada mägede pool, et siis see nagu päikse valgus ja kuidas need varjud nagu, noh, valgustriibud siis läbi puude sinuni nagu peegeldavad või tulevad, et see oli nagu siuke väga tõetruu nägi välja. No jah, kuna mängi ju vist on 90% ju varjudes, pimedas ruumides ja, ja loomuliku valgust üldse vähe, et need kõik küünlevalgused on väga tähtsaks. Võt seda tehtud. Kohta ma muidugi ei proovinud, seal on vaata seksioone, kus sa lähed nagu õuajalast koopasse, eks? Yeah. Või noh, üldse nagu mis iganes pimedasse ruumi, et ray tracinguga igastajas oli see lahe, et kui sa pimedasse ruumi läksid valgest, et siis sul tekis täpselt see sama moment, kui sa päris elus läheksid, et sul nagu on korraks on nagu kõik pime ja siis, hakkab nagu see pilt hakkab nagu selgistuma, kui sa seal hämaras jälle edasi tuijad. Okei, okay, see on küll äge. Et selles suhtes, jah, ma ei tea, Capcom on nagu see aasta suutnud kaks väga ajad mängu meile tuua, et täiesti müstika. Aga kuidas muidu see külase Hubworldi osa nagu töötab täpselt? Kas ta on siis see Hubworld või kas see on mingi koht, kus konstantselt nagu tagasi minna? Jaa, kas see on ka mingi nõu point?
selles suhtes, et ütleme see küla siis on praktiselt ikkagi nagu läbi mängu keskne koht, kus sa käid läbi. Ühendab kõiki neid alasid. Just. Et selles suhtes seda momenti ei ole, et sa sinna nagu üldse tagasi ei lähe, et sa ikkagi saadki sealt minna. Muide, mis ma avastasin, oli päris lahe see, et okei, ta ei ole nagu ju avatud maailm, aga liikumisvabadust on sul seal palju rohkem. Sul on mingid kohti, kus sa saad seal kaardi peal hiljem edasi minna kuskile ala koopasse mingi suvakohas, leiad sealt mingi tämmote, siukseid asju ja mingi muud stuffi sealt, et saad paadiga sõita. Ühesõnaga algus, kui sinna lähen näiteks, et see uks on kuskil kinni ja ma saan mingi mõne tunni pärast võtma, ma saan tagasi minna. Ja ma saan sealt mingi, kas ma saan uued vastased ka endale iga kord, kui sa nagu mingisse varasemalt käidud kohta tagasi lähed, siis tekitatakse sulle sinna neid vastaseid ka. Okei. Aga paadiga sõitmine, see on siis nagu first person vaate, sa arutad seal või? Just. Et see on hästi, hästi lahe, et seal on, seda sa saad teha nii-öelda siis mängu kolmandas nii-öelda seksioonis, kui ka pärast sa saad teha seda niisama ka käia seal mingites kohtades ringi. Mm-hmm. Et ta on nagu veidi avatum, kui on kõik varasemad need Resident Evilid on. Kas see avatus tähendab seda ka, et sa nagu pead võitlema kõikide bossidega kohe, kui bossi sulle nagu esitatakse või sa võid edasi lükata bossi võitlus mingi aeg? Ei, selles suhtes, et bossid ja need on ikka nagu skriptitud kindlatesse kohtadesse sisse. Ja, et ta on ikkagi piisavalt lineaarne mäng. Lihtsalt ta annab sulle nagu rohkem liikumisvabadust seal. Et ei ole täpselt see, et sa ainult saadki nüüd sealt uksest edasi minna ja siis on sul see seksioon, et sa... Ei ole see, et lähe läbi valge loori ja või valge udule. Just, okay. Et seda seal ei ole. Aga ütleme niimoodi, et mis ma nagu tagantjärele mõtlen, siis veidi häirisid bossfightid, et kui tegemist on sul nii-öelda survival mänguga, kus ideeks oleks see, et sa peaksid nagu võimalikult palju kuule säästma, siis boss fightid oli küll niimoodi, et põhimõtteliselt pärast boss fighti sa tuled seal tühjate nagu taskutega välja. No sa säästadki neid kuule selleks, et boss fighti ajal ellu jääda. Jah. Ma ei tea, see võiks ikka kuidagi teistmoodi olla. Aga ja, aga siis ta ei oleks ju enam nagu sõike väljakutse või katsumus. Kui sa oled mingi sõike, et leia lihtsalt see moment, kus sa tulistad ühe kuuli ja siis boss on alistatud. Ei, mitte nagu päris nii ka, aga lihtsalt see, et sa kõik nagu, mis iganes sul on kogutud seal 200 padrunit püstoli jaoks ja sa tühjendad kõik salved nagu selle tüübi sisse ära, et see on ka totter. Aga räägi too mõni boss fight nagu näiteks, et kui me räägime boss fightis, siis noh, kui võtame Outridersi aluseks, siis sa seisad ühe koha peal ja tulistad vahepeal põikled. Kas siin boss fightis peab tegema mingisugud lisaülesanded ka või on see ka umbes, et sa põikled, hüppad eest ära ja tulistad teda? Seal on pigem jah see, et sa põikled eest ära, sul on mingid nagu momentid, kus sa saad talle teha rohkem, nagu kahju. Okay. Aga üldiselt on jah ikkagi see, et sa paaniliselt jooksed kogu aeg tema eest ühest toanurgast teise ja siis ootad, kuni ta teeb selle enda põhiliigutuse ära ja siis on, noh, osadel bossidel oligi reaalselt see mingi kindel koht, mida sa pidid laskma, et talle siis kahju teha näiteks. Okei, okei. Et selles suhtes jah, ta on siuke ikkagi nagu tüüpiline boss fight, et mitte midagi nagu otseselt erilist. Aga kas sa PC peal ostad ka mängu, et sa saaksid selle Chris ja see baby moodi peale panna? Ja vastupidi. ei. Et vahel tuli mood välja, kus baby asetati Chrisiga. Ma nägin jah seda, aga ei. Isenesest nagu oleks laheda osta moodimise pärast, aga hetkel, kuna ta on ju ikkagi täismängu hinnaga, siis pigem mitte. Võibolla tulevikus, kui ta on nagu Resident Evil 7 punkti ees, on mingi kümneka eest müügis, et siis võib ta fanni pärast võtta. No jah, oota, mäng on nüüd väljas olnud ju 4 päeva või? 5 päeva?
Salvestamise hetkel viis päeva ja tüübid on ikka väga aktiivsed olnud, mis kuulutab PC moodimist. Kuule, demo juba ju mooditi ära. No täpselt, üks vend tegi nagu naked moodi, kus kõik need tütred on alati paljad. Üks vend tegi siis kolmand isiku vaates full game läbi mängitav Cassandra on vist üks tütredest. Saad Cassandra on kolmand isiku vaates mängida. Ei, siis kui ta alasti on või? Seda ma ei tea. Mõnest on kaks eri asja olid, aga ma arvan, et ühel hetkel maailm vaatab, et see on üks asi puudu. Aga neid oleks nii lihtne kokku panna nagu. Jaa. Groundwork is there. See seda moodi nägite, kus üks inimene muutis keldri vaenlased lillateks dinosaurusteks. Barniteks, jaa. Kas te ikka teate, et see mood välja tuli? Kas te olete äkki kuulnud sellest moodi? Pärast on video teile, jah. Aga ei selles suhtes, et jah, minu jaoks hetkeseisuga on Resident Evil Village küll ikkagi suht siuke aastamängu juba seal top 3 vääriline kindlasti. Et ma nagu mäletan seda, et kunagi vist 7 oli seda nurisemist, et ta oli nagu üksik isiku vaates, eks? Ja siis see oli esimest korda. Jah, aga ma mõtlen ausalt, et mulle isegi nagu Villageiga hakkas see rohkem meeldima, et ongi nii. Et kuidagi et Resident Evil peakski olema üksik isik. Ei, ta ei pea olema. Ei, ta ei pea olema, aga lihtsalt minu ajaks ta toimib väga hästi. Et ta annab nagu kuidagi hoopis teise siukse noh, ongi siukse vähe rohkem õõva tekitava nagu õhkkonna sinna mängu. Jah, mitte, et nüüd kolmad isiku vaates Resident Evil 2 oleks nüüd vähem õudsem olnud, aga aga FPS vaade nagu disaini valikuna juba muudab olukorra palju klostrofoobilisemalt sa ei näe selja taha ja siis ikkagi nagu sa ei näe enda peakohal toimuvat ja et sul on ikkagi jah, see nagu piiratud vaade on. Plus nad annavad sulle veel selle kaamera ka, mida sa pead üliaaliselt liigutama ja mis on nagu wobbly kogu aeg ja sa ei tunne, et sa oled kogu aeg nagu in control selles mõttes. PC peal on kogu aeg sükka tunne, et esialgu oli see ma mängin saanud esimese tunni läbi muidugi pole rohkem jõudnud, aga see by default hiire liikumine oli nii kurad ja aeglane, et ma nüüksin seda hiirt, et ma selle taha vaadata. Ja pärast mõtlesin seda muidugi paremaks, aga ikkagi see kaamera on piisavalt wobbly ja siukene ebakindel, et sa ei tunne ennast kunagi nagu sa oleksid mingisuguses first person shooteris. Ja kohati nagu tegelikult ma hakkasin mõtlema, et kui ma algul ei sobinud see nagu tulistamise osa seal, kuna tundus siuke wonki veits, siis ma hakkasin mõtlema, et aga reaalselt sul on suht siuke mitte treenitud tüüp, mingi täiesti suvaline tavaisik, kes võib-olla ilmselt elus esimest korda hoiab relva käes, et siis võib-olla on ka see nagu üks põhjustest, miks see nagu tulistamismehaanika on seal siuke, nagu ta on. No jah, ta oli lihtsalt ju armastav mees, kes saab see eba inimliku olukorda. Just. Mulle meeldib see jabur lugu, mis seal vahepeal lahti hakkab rulluma. See on nagu nii mental, mis nagu paljastub peale esimest bossi. See asi läheb veel mentalimaks. Kui sa lõpuni selle mängid, siis sa saad aru, mis ma mõtlen, see on nagu ma Laurile kirjutasin ka ja siis pärast seda momenti, mis ma talle kirjutasin, tuli nagu risti vastupidine efekt jälle seda, siis on siuke, et mis toimub. Aga ei selles suhtes, et ta on ikka nagu väga siuke mõnus mäng on. Ta on täitsa tore, jah. Ma ei tea, kas ma mainisin siin seda juba, et ma olen esimese bossi tegin ära. See müttasin siis tükka aega Lady Dimitreski lossis, mis oli nii-öelda mis ma ütlen manageable. Ei olnud nii jõudne, kui ma arvasin. Lady Dimitresk nagu päris sellise Mr. X-i mõõtu välja ei anna. See oli muidugi sellepärast, et ta on nii seksikas. Üks asi on see, aga teiseks on ka see, et ma ei tea, ta nagu ei tundunud üldse hirmus. Pigem ta oli nagu selline, et tule, ma tahan su lihtsalt nagu ära tappa.
eks me oleme ette nagu ära rikutud ka ju , kui kogu aeg siin lõõpinud selle üle , et internet on kiimes ja lõpuks me näeme teda , et aa , pole üldse hirmus enam. No need õed või kes need on , Dimitreski lapsed , need ei olnud ka üldse õudsed. Kui lihtsalt vahepeal... mis teed nagu võtad lihtsalt vehid käega natuke jumala timm kõik jälle ostad kärbsepaberi kaasa kurat, aga seal võiks olla kärbsepaberi mood, et sa saad vaata kui nad hakkad tekkima, siis sa viskad kärbsepaberiga lased reidi natuke aga Sten, kuidas sinu hirmu lävi on siis üldises mõttes 10 palli skaalas, on see nagu piisavalt õudne, on ta õudsem kui Resident Evil 2 näiteks sinu jaoks või sa võtad rohkem pause või sa paned ka mingi lo-fi hip-hopi jälle taustale või? Ja panen küll jah, okay. kuulesin head muusikat selle taustal, see aitab tunduvalt paremini asja läbida, plus ma mingin easy peal nagu suur tussu, aga lähen ikkagi nii-öelda tõusnus tempos edasi. On oluline. Ütleme niimoodi, et sinu puhul on kõik aspektid andestatavad. Aga tahtsin seda öelda, et siis kui ma seda teist nii-öelda bossi maha läksin võtma, siis ma üritasin ka ennast nii-öelda distractida asjadega, et ma võtsin arvuti lahti, ma vahepeal vaatsin mingid YouTube'i klippe, siis samal ajal vaatad seda videot ja siis nagu kõnnid lihtsalt teed näo, et ei, ma ei vaata sinna, kõnnid sinna pimedasse ruumi. Mängib nägemata niimoodi. No, mis seal näha on, kui ruum on pime? Okei. Ja siis oligi lihtsalt, kuulasin vahepeal mingit muusikat telefonist ja siis niimoodi vaikselt progresseerusin, et ma arvan, et see teine seksioon võttiski kõige kauem mul aega, kuigi ta oli kõige lühem nendest, aga... Ja sa tegid nii palju pause lihtsalt? Jah. Kuidas muidu surmasaamisega on? Et kas sul oli nagu tavaliste, ütleme, nii-öelda tavaliste vastastega võitlemisel palju neid hetki, kus sa said surma, seetõttu, et sa tegid mingid valesid valikud, sa võib piisavalt kuule, või sa pigem nagu backtrackisid konstantselt, et ma lähen otsin nüüd vahendeid, et siit läbi saada? Seal pigem, vaata, ma olen õppinud nagu ette valmistama ennast igasse järgnevasse tuppa minekul, aga bossidega oli pigem küll see, et vahepeal ei tabanud nagu seda momenti, et vaata, noh, kuna seal tekibki ju see, et sa pead midagi temaga tegema. Noh, mis iganes kolmanda remake'is oli see, et sa pidid Nemesisel vist mingi kuugi silma või kuhu iganes. Ei, see oli teises vist, oli, pidid see teises oli see lahtine silmis et seda pidid laskma, et siis seal oli ka see, et aga seal ei olnud nagu ta enam Resident Evilile nagu tuntavalt siuke, et nüüd sa pead seda laskma, et siis ma sain küll surma, et siuksed mingid momentid tekis, et ma ei saanud aru, et mis ma temaga nagu tegema pean, et lõpubossiga oli vist ma sain mingi kolm korda surma, sest ma ei tabanud jah mitu korda ära, et ta hakkas seal mingit sitta taevast alla tõmbama, siis ma ei saanud aru, et ma pean seda laskma. Aga kas ma saan õigest aru, et kõik need bossid ongi need samad olendid, keda me näeme algus videos tegelikult? Need, kui ka seal on tegelikult ka teisi. Okei. Üks nendest on siis see vend, kes väidetavalt varastati ühest indie õudukast, mis oli Frankenstein's Army. See Razor hetkel siis tõi Twitteris välja ka, et Capcom on tema lihtsalt kvaliteetset disaini võtnud. See puudutab seda propelleri peaga venda. Tema filmis aastas 2005 või midagi, on ka täpselt samasuguse disainiga koll. Kuidas sa kommenteerid seda? See on veel midagi rotitud. See on veel midagi rotitud. Ma ütlen ausalt, et selles suhtes ma ei oska nagu selle teema puhul jaurata, sest mulle nagu mäng meeldis, et see, kuidas Capcom selle nii-öelda eetiliselt siis kas varastas või mitte, see jäägu sinna looride taha, et aja kui ise see jutti, et see mina kui nagu lõptarbija, see ei ole minu rida siin jaurata. Jah, no tõenäoliselt lihtsalt designer nägi seda filmi ja vaatas, et see on päris ägene välja ja isegi mõju selle peale, et ta seda kuskilt varastab ja võttis inspiratsiooni ja
jällegi ei mõelnud võib-olla selle peale, et lõpp-produkt nägi nii sarnane välja. Kuigi kui ma nagu jaapanlaste animeede peale mõtlen, siis on ju sealgi igast mingi propellerpäid ja asju, et see nagu selles suhtes nüüd ei olnud mingi uutne lähenemine, et see oli pigem siuke jaapanlastele kohane siuke veidrus. Enne siin omakorda saab küsida, et see film oli aastas 2013, et kust see režissöör selle disaini, nagu, kust tema inspiratsiooni sai, no, et no kõik asjad on mingid asjad laenud. Sai sellest laste mütsist vaata, kus propeller küljes on. Ah, Carsonist või? Mm-hmm. Jaa, põhimõtteliselt. Ja, Carsonil oli tagumikus see propeller või selja peal või kus iganes. Selja peal oli, jah. Mm-hmm. Aga see laste müts on jääb, Võt nii, aga ma ei tea, Ragnar, on sul ka veel midagi muljetada või sul ongi reaalselt üks tund? Üks tund ma tõesti ilmselt nüüd reedel mängisin ja rohkem pole saanud siin muud asjade pärast ja PC peal. Ütleme, kui tema jooksis mul ülimalt kohutavalt, RTX on oli täiesti kohutav, ma mõtlesin, et mis pask see nüüd on vabandus väljenduse eest. Mm-hmm. Aga päris mäng on jookseb täiesti ideaalselt, mingi probleemi pole RTX-iga, kõik on okei. Hiirega sihtimine on ka parem, eks siis ma arvan, nagu Allan enne ka pakkus, et see demo, mis nad tegid PC-le, oli lihtsalt see konsooliport. Ja see, mis välja anti, oli nagu päriselt optimiseeritud, nii äelda perfektne versioon. FOV mind veits häirib, kuigi ma hindan sügavalt seda Capcomi kunstilist valikut, et see FOV peabki nii madal olema, tekitab ärevust ja nii edasi. Alguses, kui need libaudid siin tründama hakkasid ja no, enne kui ma üldse teadsin, kuhu see asi välja jõuab, siis ma läksin küll, sattusin ärevus hoogu. Aga surma ma ei saanud ja ekraan punaseks mul ei läinud, nii et, et see, just see mul poolel jäigi tegelikult. Ma ütlesin, surma saamisel ekraan punaseks ei lähegi. Ei, no mitte surma saamisel, aga siis kui sa oled nagu fataalselt haavatud. Aga ma jõusin jah sinna Village demo algusesse põhimõtteliselt see nõia juurde ja rohkem pole peaga edasi mänginud. Mm-hmm. Aga mida ma pean RTX-i kohta ütlema küll seda, et ma võtsin seda maha ja panin peale. Ta ei ole üldse sellisel kujul nagu märgatav, kui sa hakkad neid võrdlema. Ja sa võtad ta maha ja käid ringi ja paned peale käid ringi. Aga ta on nähtav, nagu sa enne ütlesid ka, teatud kohtades, kus valgusel on väga tähtis roll. Uh-huh. Valgusel ja varjul ja kuidas valgus liigub mööda maad, mööda mööblit ja peegeldub mööda mingi pruuni mööblit näiteks põrandale, kuidas siis selle küünla valgus näiteks flikerdab ja kõik sellised asjad. Et need asjad edes juba paned tähele, aga ta ei ole nii nagu ilmselge selle mõttes, ta ei paista sulle kohe silma. Võtta, üks asi, mis mulle meelde tuli, mis oli lahe tegelikult mängus, oli see, et vaat, seal ikka nagu tavaliselt Resident Evilis vedeleb igast dokumente ja asju, mida lugeda. Et seal oli päris lahe, oli see, et osade nagu miniboss fightide või asjade, või üldse boss fightide osas, et ta andis nagu kergelt vihjeid, et kuidas sa peaksid temast jagu saama. Et seal oligi ala mingi kirjeldatud, et mingi perseläinde eksperiment oli ja et siis selle tagajärjel nagu sellega juhtus midagi, et see nagu oli päris äge. Eks see tasub lugeda, et saada tegelikult infot nii-öelda. Just, et see oli hästi äge. Ma ütlen selles suhtes, et ma nagu ei ole teistes seda väga tähele pand. Resident Evil 2 remake'is minu mõelest vist oli ka mingitele nagu nendele mõistatustel oli see oli ikka väga konkreetselt öeldud, kus sa midagi leiad ja kus sa seda läbi ei lugenud, sa lihtsalt ei tea, kus sa pead midagi otsima. Aga muidu jah, selles suhtes, et mingi nagu boss fighti või sellise teemaga, et kellegi ka kakelda, et siis seda nagu vihjet ei olnud, et see oli ka äge siuke pisi detail, aga ta oli lahe. Cool. Ega siin vist muud midagi lisada ei ole hetkel. Miks me mängime ka edasi ja lõpuni, siis me saame omi muljed veel jagada, aga muljed on siiamaani väga head. Küll jah, isegi mulle meeldib. Ja ma ütlen, et ta on täiesti selline mäng, et isegi kui sa oled nagu väga nõrga närviline, kui sa võtad aega seda seal harjuda ja see, et siis sa saad selle läbi. No eks see rütm tuleb sisse ühel hetkel, et sa alguses võib-olla kardad, pärast on see, et mulle on kuule piise, mulle on elusid piise, et ma lihtsalt jooksen, tulistan, nii ma ei karda enam. Siis tuleb jälle mingi üllatus, mingi imelik rotina, aga vend tuleb sulle kalla ja sa mõtled, aah, nad jälle ehmatasid mind. Aga veider on see, et selles mängus ei anna sulle nagu seda turvatunnet isegi see, kui sul on palju kuule. Et see... Jah,
reaalselt mina vahepeal käisin seal osades kohtades käisingi niimoodi, et noh, ma ei tea, kas kuskil veel mingi pimedast urkas tuleb koll välja, siis ma käisin niimoodi, et ma liikusin ringi ja siis ma lasin vahepeal ühe püstoli kuuli, et kuulda, et kas mõni koll hakkab häält tegema. Kõige enamus kollid, nagu ma aru saan selles mängus, tegelikult on nii nagu eelmises, nad hakkavad tööle siis, kui sa oled piisavalt lähedal. Jah. Et nad ei ole tegelikult keskkonnas ootavad siin kuskil, nad ei ole nagu püsivad, nad põhimõtteliselt ei eksisteeri, kui siin seal ruumis nendega pole. Mm-hmm. Nad aktiveeruvad justkui siis. Kas just selles demos see kildri osa oli näha, et noh, need kollid tulid sul ühel hetkel kallale, kui sa läksid õigesse kohta. Just. Võib-olla sellepärast nad on ka saanud selle mängu nagu nii hästi jooksma ka nõrgemale riistvara. Ja kõik kiidavad tõesti, et isegi mingi kartuli peal see mängi jookseb põhimõtteliselt. Sul ei ole ühtegi uut kartuli peal vaja seda mängida. Ma ütlen, et... Ma ei saa, päris kartuli peal ikka saab. Ei, YouTube'is on kindlasti mingi õpetus olemas juba. Sõber mängib näiteks GTX 960 peal. Nice. 1080p medium seadetega. See on mingi fucking vist 7 või 8 aastat vana graafikakaart, millel on 4 gigabaiti seda videomälu ja ma ei tea, mis ta need üle näitajad on. Aga no ikkagi üsna nagu tänase päeva mõistes on see juust kaart. Okei, okay, ma võin isegi proovida, mulle kapis peaks olema see ülivana 8600 GT midagi laadset. Ma arvan, et selle peal sa ei mängi välja, aga... No. Aga noh, point on lihtsalt see, et ikkagi nagu 9. seeria kaardiga sa saad ka veel seda mängida. Mm. Kuigi jah, siin see mäng on muidugi tegitanud selle diskussiooni, mis puudutab veel seda console parity või see, et mäng näeb igal pool ühtemoodi välja. Sest noh, tegelikult Village näeb kõikidel konsoolidel ja arvutil väga sarnane välja. Ma küsin selle peale, et kas see on halb. Silma selle mõttes. Ei ole, jah, selle mõttes ei ole halb. Pigem see tekitab selle küsimuse, et mõned ütlevad, et hoidsite meelega ennast tagasi, et mäng ei näeks näiteks arvutil parem välja kui mujal. Kui see ei tundu loogiline antud mängu puhul, sest ta näeb juba perfektne välja selles mõttes, nii nagu teha tatsid, mis seal veel saaks ägedamaks või ilusamaks siis teha arvuti peal. No, mõtleks, et võib-olla siis ainsana see Hairworks või noh, need juuksid nagu tegelastel, et see, mis selle Ethani abikaasa Mia oli, et tema juuksed on jätkuvalt nagu siuke kokku liimitud salk lihtsalt. No need on ikka kõvasti paremad kui seal 7. olid. Neil oli põhimõtteliselt oma elu. Ja siis ta pani ikka kogu aeg kuski ringi. Nagu Medusa oli. Õmpst. Nägid, siis muutus kõik kõvaks. Kivi kõvaks. Ja mis teema seal Ethani kätega on? Kas Capcom vihkab Ethani käsi? Või ühte tuleb nii välja. Ikki käsi vihkab. Mõlemaid. Kohe mängu alguses ta kaotab mingi 3 sõrme või 2 sõrme. Ja mängu alguses on veel... Saab need Mutant Ninja Turtles käed. Jah, täpselt. Et jah, mingi teema, aga see on see, inimesed teevad nalja selle üle, aga see on see, et need on kaks visuaalset asja, mida me näeme konstantselt ekraani juures. Mida sa veel siis rikud? Sa pead ju kuidagi näitama, et tal on valu. Sa ei näita tema ju kõhtu, et see tuleb midagi läbi. Sa ei näita jalgu, käed on kogu aeg ekraani ja selle mõttes neid on kõige lihtsam nagu vigastada. Selles suhtes siis, kui ta need sõrmed kaotab, siis minu mõelest see nagu korraks, kuidas ta seda enda kätt vaatab, see on täpselt siuke tunne jälle. See juhtub jälle. Kuigi Ethan ise on selline tuim tükk, sest 7. oli küll see, et tema mingi naine lõida seal käe otsast ära, tüüpid nüüd väljagi sellest. Aga ma pean majast välja saama. Sul on käsi otsast ära, ma pean majast välja saama. Okei. Aga kas... 7. oli ju kõik mingi viie minuti jooksul, ta sai selle kuriti noa kätte, siis ta sai selle kruvi keeraja kätte, siis lõpuks nagu tõmmati veel saega maha ka. 7. ta kaotab sõrmed ja siis ta pannakse veel läbi kätte, lüüakse konksud ja siis ta jääb sinna niimoodi rippuma ja siis ta teeb seal veel asju enda kätega. Oota, mis seosed sellel Villisel 7. on? No tegelikult sa ei saa endast rääkida muidugi, aga sa võid noogutada, kas siin on seoseid.
Ethan Winters on mõlemas peaosas. Just. Ei, ma mõtlen nagu Ethanit ega Miat ega last, ma pigem mõtlen seda Bakerid ja seda kogu seda moldi asja ja regenereerumist. Bakerid otseselt ei ole. Okei. Okay. Aga see mold ja uuesti kasvamine, regenereerumine. Okei. Cool. Infused in DNA. Jah, et selles suhtes sa saad kõik enda küsimustele vastusest saad lõpu osas. Eks siis see šokeeriv algus mängul tegelikult ühel hetkel tõmmatakse vaipalt ära, et tegelikult midagi juhtunud. It was all a dream, sa ärkad lõpus üles. Ethan Winters on lihtsalt voodis. Milline unenägu. No selle kohta ma ütlen, seda te loodate. Seda korjab oma lapse üles vaatab, see on Kristina. Selle mängul ma ütlen nii palju, et see lõpp on selline, mida te ei oska isegi veel enne lõppu ei oska ette näha. Okei. Kes seal siis välja siin? Lady Dimitrescu on elu, siis ta lämmatab sind. Ei. Oma patjadega. Siivsete patjadega. Oota, kas sa saad Lady D ära tappa ka? Ära vastu selle küsimusel. sa leiad kõik vastused mängu läbi tehes. Jaa, ma usun ka, et jaa, need vastused saan. Mm-hmm. Oota, kas mängus on mingit missable contenti ka, et ma võin nagu mööda jalutada mingist, mitte nagu story contentist, aga mingisugusest lahedast kohas põhimõtteliselt või mingist relvadest ilmselt küll, jah. Tead, seal oli üks lahe asi, oli see, et ma kõndisin mitu korda mööda, ma vaatasin, et seinas on auk, aga nagu ma ei hakanud seda seostama millegagi, aga selgus, et need et sa saad osades kohtades saad visata paipomme sinna auku ja sa saad selle müüri õhku lasta, siis sa saad nii-öelda secreti. Aga ei, ma ütlen, et ma nagu kohati võib-olla esimene playthrough oli siuke, et ma alles õppisin kogu seda keskkonda tundma ja aga üks koht, mis ma vahepeal tähele pain, oli seal külakirikus, et mis seal nagu pildid ja asjad olid, et ma algul, kui ma sinna läksin, siis ma ei pand üldse tähele, et seal midagi nagu erilist oleks olnud, aga siis pärast sain teada, mis seal oli. On tegelaste pildid seal. See intervju. Bakerid. Ei. Ada Wong. Kirite prepilt, jah. Just üles Ada Wong pidi nagu mängus olema, see ei ole nagu Ada Wong, see ei ole nagu spoil, sellepärast, et tantsid välja selle trauma backi, millest sa maksad mingi 13 eurot, ma vaatasin selle sisu jumalan mõtetu, seal on mingid pildid ja antakse sulle mingi relju. Deluxe editioniga kaasa tuleb, jah. Aga ja, ma arvan, et võib-olla, seitsmendu tuli samamoodi, tuli see Chris Redfieldi tasuta DLC tuli, et ma arvan, millegi pärast, et 8. äkki tuleb midagi sarnast. Et see oli mingi artwork oli, kus oli siis sellises talvises külakostüümis oli siis Olvis Ada Wong. Okei, päris huvitav. No, ei, DLC-sid tuleb kindlasti, kaks vähemalt. Ja, ei, ma ütlen, et see nagu mis ma nüüd öelda tahtsingi, juba läks meelest. No nii, siis see, just see on oluline. Juu, siis see on oluline, jah. Jah, ei on, ühesõnaga ei on oluline. Täiesti pekkis lihtsalt aju ei tööta. Aga oluline on see, et Rendival Village on väga hea. On, tõesti on. Seda ta on, jah. Võt siis. Mis ka on okei, on New Pokemon Snap, mida ma olen edasi mänginud, uusi alasid lahti lukustanud, uusi Pokemone pildistanud, igasugustest põnevatest külgedest. Rääkides fotograafiast ja tulles hetkeks veel tagasi Resident Evil Village juurde, siis selle mängu fotomood on siuke nati sellepärast, et nad Capcom genereerib igale pildile selle kordi copyright teksti juurde. Kas fotomoodi siihta nii nägu näeb? Ei, ta
näitab ainult nagu täpselt samamoodi ikkagi läbi Ethan'i selle pilgu seda. Okei. Et ta ei ole nagu selline, et sa saad keerutada. Hakkame snap, jah. Selge nädalavahetusel käisin kodust väljas ja siis mängisin rohkem nagu seda mängu. Mõtlesin hästi palju Resident Evil Village peale. Aga sain aru, et New Pokemon Snap on selline mäng, mida on just ideaalne selle teise mängu vahele mängida, et selline hästi rahulik ja chill ja kõik kulgeb nagu sellises hästi mõnusalt aeglases tempos. Ainus asi, mis veits hakkab nagu närvidele käima, on see, et sa pead neid alasid pidevalt läbi kammima. Iga kord, kui sa mingi uue leveli saad, nagu selle Expedition leveli saad, siis mingid väikesed muutused seal toimuvad. Aga üldkokkuvõttes on ikka see, et sa ikka teed mingi mustmiljon pilti ja siis viskad professorile hindamiseks selle, mis on kõige vähem halb. See on nagu eesmärk on nagu põhimõtteliselt saada nagu mingi 4 tähta või midagi sellest. Ei oota, sul on 4 seda astet. Pronks, hõbe, kuld ja siis mingi teemant. Siis nagu need ultimate goal on see, et sa saad pildis teemandi hindeks. Aga tavaliselt on ikka see, et Pokemon on mingi täiesti lambise paigutusega ja mingi vaevu on nagu pildile jäänud. Siis professor ütleb, et jah, väga ilus pilt. Ja siis annab sulle pronksi. No jah. Aga jah, see tõenäoliselt ma ei oska selle mängu kohta rohkem mitte midagi öelda. Ja on viimane kord, kui ma seda siin saates mainin. Seal ei ole mitte midagi uut. No just ma tahtsin öelda, et ega seal ei ole väga nagu midagi tulemas ka öelda. Jah, seda on kõige lihtsam seletada tõenäoliselt läbi video siis, kui me kunagi selleni jõuame. Aga jah, üldiselt sõike... Äärmiselt monotoonne kuskil käis läbi selline lause, et põhimõtteliselt mu arvustus oleks see, et hästi igav mäng on, aga ma ei suuda mängimist lõpetada. See on päris hea kõneldus. Ja see on põhimõtteliselt tõsi. Kuigi nagu ma aru saan, siis sinu jaoks on siis Snap on ka see mäng, mida sa mängid teores siis vahelduseks Village'ile. Täpselt seda mõtlesin, jah. Jah, täpselt, jah. Ei, no, aga ta ongi täpselt selline, et siuke pühapäeva mäng, et oled kuskil vedele tiivani peal ja sest noh, handheldis ütleme niimoodi, et mingit siukest väga intensiivset shooterit või asja sa ikkagi ei mängi, et see snap on täpselt siuke ideaalne nokkimine. Jah, see üks on positiivne selle asja juures, et ma olen hästi palju uusi Pokemone näinud ja nende eksistentsi kohta õppinud sellepärast, et ma olen nagu päris mitmed Pokemoni mängud vahele jäänud, seega ei ole jõudnud tutuda kõigi nende kuridi 600 või 700 või 800 ka palju neid on. Lõpuks. Jõhker. Vaatame kohe, how many Pokemon are there? In total, bla bla bla, 898, okei. ATM, Jeesus Kristus. See on kõige rohkem. Rets. Rääkides retsist, kas Metro Exoduse Enhanced Edition on niivõrd rets, kui ta võiks olla? On küll, jah. See on vau, see on jah. See on palju võibolla öelda, aga kohati on hoopis teine mäng. Noh, nii palju saan öelda, et kui PC-versioon endal ei ole mitte kuskil, siis ta on mingi 40 eurot. Kui PC-versioon olemas Steamis või Epicus. Siinkohal ma ütlen, et selle kuu Humble Monthlys sa saad 10 eurost 612 mängu, mida sees on ka Metro Exodus. Kas siis see Enhanced Edition või see tavaline? Tavaline, aga ma eeldan, et sa saad selle ju tasuta update'i nii. Jah, täpselt. Et on eraldi mäng, selle mõttes täiesti, et ta ei ole nagu upgrade, ta oli mingi 80 giga. Ja vahel ikka oluliselt, vau. Et ma just enne tõmbasin, siis enne kui see välja tuli, mängisin tavalis Metro Exodust esimesed mingi 2 tundi mängin uuesti, siis on tammu läbi teinud. Ja sa põin täpselt sama koha, mängisin sellega üle.
lihtsalt see , kuidas nüüd valgus liigub ja mis detailid tulevad valguse kätte ja mis detailid on palju nagu selgemad ja puhtamad ja kuidas keskkond nüüd välja näeb. Mm-hmm. Et enne tundus, et Metro Exodus on, et varjud on väga tähtsal kohal, et see on pimedus ja kõik sellised asjad. Nüüd on kõik nagu välja nagu valgustatud ja varjutatud hoopis teistmoodi. Ma ei saaks öelda, et oleks nüüd ülimalt realistlik, sest noh, see on mingi nuclear wasteland Russia, siin ei, ma ei saa realismist rääkida selle mõttes. Radioaktiivne valgus ja kõik sellised asjad, radioaktiivne jää, et siin ei ole realistliku valgusega tegemist. Aga tunne on küll hoopis teine, et kõige parem koht kohe alguses on see lõkke koht, kus sa jõuad siin lõkke juurde, enne kui sa lähed selle rongi sisse, kui siis triggerdab selle cutscene'i selle esimese selle watcheriga. Ja lõkke koht on niimoodi, et lõkke peegeldub jää peal, mis on nagu laes. Mm-hmm. Ja maa on täis valgust, mis tekib lõkkest ja laest on jääauk, kus tuleb siis mingid lund tuleb sisse. Ja see, kuidas lumi liigub ja kuidas tükid liiguvad sinuga kaasa, kui sa liigud läbi nende tükid ja lume, mitte lumetükid siis, aga seal on mingid udemeid lendavad, seal osa lumi. Ja see liigub sinuga kaasa ka, et ma tunnen, et see on nagu mingi teine nagu selline sisse elamise nagu immersioni tase. Et ma olen ikka nii üllatunud, kui äge ja ilusta on. Ja minu jaoks on esimene nagu arvuti peal olev nüüd mäng, mille RTX nagu midagi teeb. Sa saad lõpuks öelda, et sul on ometi mäng, ja, mis nagu ja kasutab sinu graafikakaarti hästi ära. Täpselt, jah. Sest enne on olnud kas mingid indie asjad nagu Medium, mille puhul RTX esialgu üldse oli katki, mis siin vahepeal no Village'i puhul jällegi see vahe ei ole nagu nii silmanähtev, aga Metro Exodus puhul kas sellel Cyberpunkil, kuidas seal oli? Seal teatud kohtades paistis ikka oluliselt silma küll, jah. Mm-hmm. Et nad valgus ja peegeldusest ei saa väga rääkida, see peegeldud kas poolikud tegemata või lihtsalt katki. Mm-hmm. Aga mis puudutab nagu neonvalguseid ja päevavalguseid, öövalguseid, need on küll vahe sees. Et sõnaga hea, tegelikult Cyberpunk, kui ta oleks olnud täiesti perfektne mäng, oleks olnud siis esimene võimas ETX kogemus, aga kuna ta ei olnud perfektne mäng, siis ma ütlen, et see Metro PC siis Enhanced Edition. Ja ma teen ta umbes, ma arvan, et ma teen täiesti nüüd läbi ka, sest ma tundsin, et ma tahan neid uusi kohti, ma teen kõrbekohti, see Kaspia meri, need tunnelikohad, need hullud juures seal, need eriti need ämblike koht seal, mida ma tegin eelmisel aastal tegin kaks proodese kohta läbi, kuna seil läks katki või midagi. Mm-hmm. Ma tahan näha, kuidas need kohad, mis olid tundused enne ilusad ägeda, kuidas nüüd välja näevad. See on kusjuures see on mäng, mille ma ostsin selle mõttega, et ma mängin teda One X-i peal, aga mm-hmm. kuna ta jäi mul mis iganes teise mängu tõttu ei seisma, siis mõtlesin, et siis oli juba see aeg, kui ma tahtsin uuesti mängida, et oli juba see Series X välja kuulutatud kõik raidreiside ja asjadega, siis ma mõtlesin, et ma ootan veidi veel, et äkki tuleb sellele mängule Raid Race patchiga konsoolidele ja fuck nagu tuleb, see on nagu yeah. Peaks aasta lõpus tulema siis konsoolide reegu. Juunikuus ei olnud See kuulutad välja vahel, nagu päris kuupäev. Minu mõttes ise ju saatsid lingi vahepeal kuskile meile või oli küll, jah, juuni, jah, see vahepeal tuli välja. Just vahepeal selle ise TBA, aga jah, tuli välja. Et see on nagu see mäng, mida ma olen spetsiaalselt hoinud, sest kui ma seda esimest korda nägin ka, siis ma mõtlesin, et see oleks nagu Raid Racinguga väga, väga äge mäng. Jah, selle koha pealt ma arvan, et PlayStation 5 on päris hea koht, kus seda nagu nautida ka. Mm-hmm. Ja ma siin jälgisin kogu selle mängimise taustal ka siis protsesse ka. Palju ta nõudlus võtab? No ei võta eriliselt midagi juurde. Ta ei tõsta temperatuuri kõrgemale teistes mängudes. Ta ei võta GPU nagu protsentuaalselt nagu jõudust liiga palju üle võrreldes teistega, et ta nii hästi nagu optimiseeritud. Oota, aga mis tal nagu kaadrisageduse osas, kas on suur kukkumine või mitte? Ei ole. Ma ise panin oma selle kuvari, tõstsin, ma sain maksimum ta 73 peale tõsta. Manuaalselt tõstsin refresh rate'i kõrgemale. Mm-hmm. Ja siis ma jooksutasin teda puhta 73 kaadis sekundis, mm-hmm. kui 5 sink oli peal. 5 sinki võtad maha, siis ta läks mingi 180 juurde või midagi. Mm-hmm. Eks siis ta jookseb täiesti puhtalt, nagu see rate tracing ise ei ole nagu mingi koormav element, mis nagu tõmbab seda võimsust alla nüüd. Kuna see mäng on konkreetselt loodud ainult nende jaoks, et sul peab olema RTX kaart. Mm-hmm. See on aga hea, kaardisagedus ei jooksis nii nagu eelmises versioonis, kui RTX ei olnud. Ja nüüd on see RTX olemas, ei jooksid täpselt samamoodi. See on lahe. On tõesti ja ma teen ta kindlasti
kindlasti läbi nüüd jälle. Phasmophobiat olen ka nüüd edasi mänginud. See mäng on ikka vahepeal ikka väga katki. Mul üks sõber ei saanudki vahepeal üldse mängu sisse. Seda, kas sa rääkisid seda eelmine nädal juba? Jaa, aga tal probleemid korduvad endiselt. See oli ikka hämmastav, et ta proovis kõike, lõsis tiimi maha ja lõsis kõik mängud maha ja pani uuesti peale. Laadis uuesti alla, lihtsalt mängi lähe sisse. Ta jääbki 90% poole nagu seisma. Ja Reddit ja muud asjad on täis muidugi seda juttu, et see probleemi on tegelikult olemas. Aga muidu ta on tore. Kui ta töötab, siis ta on tore mäng. Soovitan, hea seltskonna mäng. Ja me saime need suured mapika kätte vangla ja siis... vangla, asylum ja siis kool. Jaa, kolmekesi või kahekesi mängida ülimalt suures vanglas ei ole tore. Sest sul läheb meelest ära, kus kuradi kohas uks oli, sul läheb meelest ära... väljapääsud, eraldi väljapääsud, kui vaim paneb selle põhiukse kinni, sa pead meelde tuletama, kus see eraldi väljapääs oli. Ja miks tuleb meelest ära, siis sinna on kahekesi või kolmekesi. Tegelikult peaks olema neljas alati autos jälgema kaarti ja andma siis õpetusi, kus on kaart, kuhu sa minema pead. Aga meil ei jagunud inimese ja siis me tegime niipidi. Saame surma muidugi, aga fun. Ja. Positiivne. Jah, surm on... Ja, millegi uue algus. Jaa, nagu tsiteerides Imhotepi selles esimeses Muumi filmis aastat 99, et surm on ainult algus. Üks uks sulgub ja siis akken avaneb. Jaa. Siin kohal tahaks sita ülemineku teha. Kas ma võin... No teha? Nii. Kas join nupp on ka uus algus? Enne veel kui uudiste juurde liigume, siis jah, join nupp on tõesti uus algus. YouTube'is on selline nupuke olemas, sinna vajutades saate meid toetada, pluss siis ligi pääsu erinevale mustale materjalile, mida me videote ja podcastide käigus valmis suudame meisterdada. Eelmises saates me kus juures käisime välja idee, et Allan käis eelmise saate nii-öelda mustas materjalis välja idee, et mida me võiks teha. Ja siis Heiki, kes on sellel nupule vajutanud, ütles, et Allan ideel ei ole jumet. Okay. Mustas materjalis käisid välja seda, et kas me võiks teha vaata, et joini inimesed saavad varem saatele ligi, aga siis Heiki ütles, et see tähendaks, et teised peavad kauem ootama, seega ei ole mõtet. Wow, mõttes kõigi peale. Wow. Ja. No jah, meie puhul see varem sisu kätte on see. Ei, selles suhtes see olekski see, et ega jah, nagu Stens ütlesid ka, ega ausutades väga ei jõuaks varem. Et seal on, tuleb muud asjad. Et, ei, mis selles suhtes, et teised saaks ikka tavaliselt neljapäeval lihtsalt. Aga kuna me saadati ju ikkagi solvestama kas teisipäev või kolmapäev, siis ei saa kuidagi. Et kuna ta ei ole nagu kindel ka. Igatahes Heiki ei osanud meile nagu jututeemat pakkuda, aga on teada, et on lahke suure seda inimene, nagu on ka Kadri Mihkel ja jutlustaja X. Aitäh teile. Aitäh teile. Level1.ee sealt võite leida mõningaid uudisartikleid ning ka järjekordse Leho mängis artikli, kus ta proovis ära ühe äärmiselt veidra ja tundmatu FPS-i teisest maailmusõjast. Teema on siis teisest maailmusõjast, mitte et FPS ise pärineks sealt ajast. youtube.com/level1.ee seal ootab teid ees järjekordne Hitman Elusive Target ja kui hästi läheb, siis võib sinna võibolla üsna pea jõuda ka väike Resident Evil Village video, kus ma mängin seda kõige õudsemat seksiooni, mis alla neile kohe üldse ei meeldinud. Ei jõua ära oodat. Ning mängud, mis kahe podcaste vahel ilmuvad, Mass Effect Legendary Edition, PC, PlayStation 4, Xbox One, ning Famicom Detective Club The Missing Heir, kaldkriips Famicom Detective Club The Girl Who Stands Behind, Switchi peale mõlemad, või siis kõik need õigemini 14. mail. Mul on selle kohta küsimus. Ma ei ole siia maani aru saanud, kas need mängud on nagu ühe komplektina müügil või nad on eraldi. Ma ka ei tea. Ma eeldan, et... Stories ma leidsin ainult ühe. Ha?
eeldan , et või noh , nagu kõige loogilisem versioon oleks siis see , et sa saad osta mõlemat eraldi , aga nad on komplektina ka igatahes Days Gone PC peale , Essays on Empathy PC peale ning SnowRunner Switch ja Steamis 18. mail . Elite Dangerous Odyssey PC peal 19. mail . Of Bird and Cage PC peale , Just Die Already PC , PlayStation 4 , ühesõnaga absoluutselt kõik platvormid . The Longest Road on Earth PC ja mobiilid . The Wild at Heart PC ja Xbox One ning Mayhem in Single Valley PC peale , kõik see ja enamgi veel 20. mail . päris nii palju mänge . kas me mängu plaanite mängida ? jah , ma ikkagi võtan ta ka see kuu ette . Millalgi kindlasti , ma ei tea , kas ma kohe hakkan seda mängima . ma kohe ei hakka , sest tahaks nagu asju järjekorras teha , et Village kõigepealt ja Metro , okei , Metrot võib jooksvalt teha . Selles mõttes ma veidi rush isingi selle Resident Eviliga ka , et jõuaks nii-öelda tulevaks reedeks siis Mass Effecti hakata mängima , aga oh üllatust , ma sain kõigest paari päevaga selle mängu läbi tehtud . No näed , siis nüüd on sul aega teistele mängudele veel keskenduda enne Mass Effecti . aga kuidas Days Gone PC on mõtteid , on tahet osta PC-le Days Gone'i ? okei . ma ei hakka ka ostma , et ma pigem teen ta PlayStation 4 läbi , et milleks ma endale uue arvutile ostan , et . seal ei ole isegi RTX-i tuge , et võib-olla kunagi tuleb , siis ostan . vot siis . Aga liigume uudiste juurde , esimeseks olen pannud siia väikese nupukese sellisest fantastilisest oodatud mängust nagu GTA 6 . Potentsiaalselt saab selle pealkirja panna , et inimesed ikka kuulaksid seda saadet et meil on süüdistada labases clickbait'is . jah . Sten , me vaatame kõik sinu otsa . kas tõesti avaldame GTA 6 ilmumiskuupäeva või on see vaid labane clickbait ? natuke liiga pikk pealkirjaks . Ühesõnaga selline lekitaja nagu , mis ta on nüüd , Viewer Anon või Viewer Anon , siis kes varasemalt on mingeid , kes on varasemalt mingeid suuri blockbuster filmide kohta korrektseid andmeid lekitanud , võttis Twitteris sõna , sellepärast et inimesed avastasid mingid Rockstar töökuulutused , kus otsiti testijaid . ja siis mõeldi selle raames kohe , et oh , et GTA 6 tõenäoliselt siis varsti kuulutatakse välja või mis iganes . ja siis see Viewer Anon kirjutas , et defineeri varsti , et kompaniid testivad enda mänge aastaid  ja viimati , kui tema kuulis , siis vähemalt Rockstari siseselt oli paika pandud GTA uue ilmumiseks 2023 , hiline 2023 . aga kuna vahepeal on olnud siin ka natukene rontsi , siis võib juhtuda , et see kuupäev lükkub edasi . aga kui ei ole vahepeal nagu niivõrd palju koroonatakistusi olnud , siis võib juhtuda , et järgmise aasta lõpus kuulutatakse GTA 6 ametlikult välja . Stiilis nii-öelda aasta enne ilmumist , nagu tehti näiteks Red Dead Redemption 2 puhul , et oli ainult kulus ainult aasta , enne kui mäng välja tuli . tundub kõik loogiline . isegi võib-olla mängiks viis jäi üsna vahele . Issand , mul jäi lugu jäi lõpetamata , aga muidu nautisin mängus lollitamist väga palju . Teil on võimalus see lugu ju tänavu läbi teha , sest uute konsoolide versioonid on ka veel ilmumas . jah , pluss GTA 6-ni on aega mingi 2-3 aastat ja ei pruugi üldse seostuda nende tegelastega ka , kes seal viiendas olid . mul on kohati nagu see tunne , et ma kuidagi justkui olen nagu sellest GTA-st välja kasvanud või , et mingi 12-aastase tatina GTA tundus nagu ülim mäng , siis tänapäeval vaatad seda , et ei viitsi enam . et seda nagu lollust sai
Vice City's , GTA 3-s , GTA 2-s , GTA 1-s tehtud . Mis veel oli , San Andreas oli vahepeal , GTA 4 oli , et nagu äkki aitab . Nojah , see on ka muidugi variant . Võib-olla teevad jälle mingit loolist või noh , pigem nagu narratiivi koha pealt mingit innovatsiooni . Sest noh , ega siin RDR 2 puhul ju räägiti ka , et GTA või noh , Rockstari siis arusaam sellest , kuidas lugu peaks töötama videomängus on üsna vananenud . Millega ma mõnes mõttes ka nõustun . RDR 2 puhul see ju häiris räiget kohati , et sa ei saanud 2 meetrit kõrvalastudes tuli teada , et missioon on failitud . Et mul on tunne küll , et 6. puhul nad teevad mingit suurema vabaduse sisse siiski . loodame . ei , ma usun , et võib-olla ma isegi selle , kui Next Gen GTA 5 nii-öelda ilmub , et äkki ma lõpuks siis võtan selle ette ka . Mis sest , et ta on mul Epic Games'is arvuti peal olemas , aga . jah , ja Game Passis praegu saadaval , jah . on . on küll , jah . Kas on midagi selle kohta räägitud ka või see on minu arust mööda läinud , et GTA 5 saab PC-le mingi RTX toe või ? ei ole kuulnud küll . Ka pole tähele pannud midagi selle kohta . siin vist pole isegi seda vaja , see oli juba nii haiget detaili , mis puudutab valgust ja detaile ja nii edasi . see küll , jah . Rääkides veel mängudest , mis tulevikus ilmuvad , on selleks The Division Heartland , mis on täiesti tasuta mäng . ning see peaks PC ja konsoolide peale jõudma millalgi , kas tänavu või siis järgmisel aastal , tõenäoliselt järgmisel aastal . kas Ubisoft tahab hakata mängijatele lõpuks midagi tagasi andma ? ei tea . see on päris huvitav , ma tahaks teada , mida see endast nagu täpsemalt kujutama hakkab . Battle Royale . et kas see on nagu sihuke ainult Dark Zone või midagi sellist . ma ilma sihukese , noh , olgem ausad , mõttetu loojubinata . et selles suhtes oleks ju tegelikult jumet küll , et nagu need missioonid ju mitte kedagi väga ei kottinud , mis seal loos juhtus  jah , noh . kuule , nagu me põhimängu ju läbi tegime , me ei saanud isegi aru , et meil tegelikult oli põhimäng juba ammu läbi . lugu sai läbi või ? ja . kas Heartland viitab sellele , et see leiab aset kuskil nagu looduses , mitte nagu kesklinnas kuskil New Yorgis või midagi ? Bumfuck Oklahoma . ja ma oleks seal hea meelega mängis koos selle Tiger Kingi , mis selle tüübi nimi oli . Joe Exotic . jaa , Joe Exotic , jaa . kurat , keegi võiks teha Joe Exotic'u videomängu . film juba tuleb , et Nicolas Cage mängib . Perfect cast . see on , kelle sa veel valid . aga Heartlandi suhtes on suht loogiline , et nad teevad seda , sest nii palju , vaata , tasuta nii-öelda open world pool survival mänge , kus sa jooksed ringi ja tulistad ja nad lähevad sellega lihtsalt kaasa  kasutavad samas seda Snowdrop mootorit ja mängid oma sõpradega teiste mängijate vastu , panevad sinna NPC elemendid sisse . Umbes nagu Vigor põhimõtteliselt või kuidagi suurem versioon sellest , et noh . no sul niikuinii juba olid mingid teatud süsteemid nende kosmeetiksite ja kuradi kastide ja värkide jaoks , et lihtsalt hakkad raha küsima nende eest . Easy breezy . Easy money . Easy money jaa , lisaks sellele veel siis Ubisoft töötab ka Divisioni mobiilimängu kallal . Division 2 saab veel uut sisu , ma ei tea , mingil moel ning kinnitati seda Netflixi filmi ilmumist . ja tagatipuks siis tulevikus saavad kõik mängud külge Ubisoft Original tiitli või midagi sihukest . mingi sihukese brändi all hakkavad ilmutama neid asju  ehk siis , et me saaksime aru , et Ubisofti mäng on Ubisofti mäng . kuigi see on mingi ilmeksimatu asi , kus sa paned mängu tööle kohe aru , mitte sellepärast , et seal Ubisofti logo on . kui sa hakkad mängu mängima ja vaatad , kuidas mäng jookseb , see on Ubisoft . aga see film võib päris äge tulla ikkagi . Jake Gyllenhaal ja Jessica Chastain on hetkel seal kirjas siis näitlejatena . ja filmi lavastab , ta ei pruugi , ta võib hea tulla  sest Reiser tegi Weird Millersi , mis oli päris okei komöödia . tegi kohutava Dwayne Johnsoni filmi Skyscraper .
ja ta teeb praegu järgmist Netflixi mingit 300 miljoni, 400 miljoni filmi, kus on siis Dwayne Johnson, Red Notice on selle nimi, peaks see aasta välja tulema. Eks siis jah, Netflix on äge. Ja noh, Divisioni lugu, ma tahan näha, kuidas nad teevad lugu, teevad filmile loo mängust, mille seda väga ei olnud. Ei, no, mis on kedagi tekistanud. Ja sul ei olegi midagi muud vaja, sul on lihtsalt see, et viirus levib rahaga, siis sul on käekell, millel on see orants helendav rõngas. Ja siis sa oled nagu set. Siis seal on Washingtoni vaja, mis on lumine, kus on palju prügi. Ja, ja siis 2,5 tundi, okei, okay, 2 tundi, okei, okay. 90 minutit lihtsalt siis ülehal ja siis süsteem tulistavad cover shooteri siia vastaseid. Just. Ja võtavad selle põhipaha, võtavad maha, kes nende tiimikaaslase maha lasi. Ja. Film on tehtud. Kui me peaks hakkama... Senaristideks. Ja täpselt, no, üks meist on paperitega. Võt kui lihtne on sõnalim kirjutada, et meie kaks kuulsat näitlejad on kaveri taga, vajutavad LMG-le vasakul klikki ja siis tulistavad, ootavad, mille vastane tuleb. Ei no, Divisionis oli ka vaata, sul on see üks nendest nii-öelda perkidest on see, et sa paned selle automaatse, selle väikse kuuli builderi. Mm-hmm. Siis ja. Kui see tulistab, vaata siis nagu kaks peategelast saavad seal rääkida. Mhm. Tunnetest ja lugu arendada. Ja sul on õigus. See on see, et arutavad, et kuule, et peaks äkki teitima hakkama. See on see, et ma olen sama mõelnud. Aga kõigepealt võtame selle tüübi seal teisel pool teed maha. Siis mõtleme edasi. Nii ta on. Ma unustasin juba selle ülemineku ära, aga igatahes vahepeal hakkas levima siuke jutt, et Sony tahab turule tuua uue PlayStation 5. Slim? Ei, point on lihtsalt selles, et nad hakkasid kasutama uut kiipi. Siis see on see Revision põhimõtteliselt, mis oli... Jaa, Revision, jaa. Mis selle nii-öelda PS4-aga oli, et oli see launch mudel, siis oli juba vähe vaiksem ja jahedam PS4, kui nägi välja sama. Selline klassikaline, jah, et tõmbab natukene kulutusi maha ja võimaldab sul konsooli hinda ka langetada. Ei, that's about it. Miks mitte? See on ka siuke... Järjekordne hea clickbaiti võimalus. Kas turule tuleb uus PlayStation 5? Mm-hmm. PlayStation 5 Pro juba välja kuulutatud. Aga kas turule tuleb ka PSVR 2? See on nii või naa välja kuulutatud, aga nüüd on vaikselt järjekordselt lekkinud erinevaid pisikesi detaile. Üks nendest detailidest ütleb, et see peaseade on 4K's. Need väiksed ekraanid, mis sinna topitud on, need on põhimõtteliselt korraliku resolutsiooniga. Ja siis su peaseadmel on samuti optiline tagasiside. Tähendab, et see sitt hakkaks värisemas. Okei, okay, see on võib päris äge olla. Ei, ma mõtlen nagu seda, et seda nagu kasutusala just, et Mis mäng see oleks ja kus sul oleks see nagu efekt, et mingi tuul puhub näkku, siis see hakkab vibreerima. Ma ei tea, millises, kui Lady D su mingi kättimeb, käib erutus peast läbi või midagi? Ei, aga see käis käest läbi. No, aga erutus liigub mõte kätt vähe. Sest... Pigem mujal. Kui mängus saad headshot ja lihtsalt sa tunned seda valu, üks päris. No ongi mingi siuke boksimis mäng, vaata, kui sa malli siis on käib värin läbi. Ja siis teed järgmisel päeval Teamsi koosolekud kolleegid küsivad, miks sul silm sinine on? Ma mängisin! Kunagi olid turul minu mõelest sellised aksessuaarid, mis oli põhimõtteliselt suur vest ja siis neljal vibratsioonid külja, siis nagu läbi nende said tunda, siis kui siin tulistad, siis see käis nagu minu kerest läbi. See kõlab huvitavalt. Mm-hmm.
ja siis mingid väiksemad detailid ka. Aga mis juhtmemajandusse puutub, siis ma saan aru, et ikkagi mingi juhe tuleb sealt maskist ja läheb siis... Jaa, USB-C-ga PS5-te. Nii lootsin, et tuleb ikka juhtme vaba, aga kui seal on üks juhe, siis ma sellega veel lepin. Jaa, aga sa pead ikkagi selle peale mõtlema, et kui see juhtme vaba oleks, siis see tähendaks, et ta peaks kas striimima sul PS5 konsoolist või siis tal peaks olema nii-öelda oma see konsool sinna sisse ehitatud. Et... Jaa, seda küll. Ja kuna see on ikkagi tegemist nii-öelda, noh, PlayStation ju VR-id on ju odavamad kui on arvuti omad või mis iganes on Oculus Questid, et siis ikkagi kulude kokku võid ka. Aga seda, kuidas Ragnar ootas, et on juhtme vaba, seda ma ei tea, sellepärast, et me oleme sellest juhtmest varasemalt ka rääkinud. Mm-hmm. Te juhe on juba varasemalt juttudest läbi käinud. Eks ma vaatasin jah neid Oculus'e uuendusi ja mõtlesin, et PlayStation võiks sama teha, aga... Ja. Aga sul on võimalus osta Oculus Quest või mis ta oli see juhtmevaba headset, et... Ainuke mängida tahaksin oleks... Beat Saber. Half-Life Alyx. Ah, see ka. Beat Saber võin PS4 peal ka mängida. Beat Saber on selles suhtes hea mäng, et su otseselt see nagu kogemus ei ole kehvem, kui sa mängid seda PSVR-iga. Lihtsalt track on vähem. Ja ta muusika track on vähem. See on ka kõik. Ah jah, okei, okay, jah, selles mõttes küll. Aga visuaalselt nagu ei ole nagu otseselt mingit probleemi. Ja trackide ongi see teema, et miks ma ühel hetkel mõtlesin selle peale, et Oculus osta. Sest vaata, et sa oled ju tuhanded lood on sinna pandud, mingi lemmik, mingi metal lood on pandud sinna. Üks kõik, mis lood on sinna pandud. Mille peale sa võid vähegi tulla, et neid tahaks küll mängida mingit, ma ei tea, mingit Mario tiimi seal näiteks mängida, et noh, aga noh, PlayStation seda võimalust ei ole, aga see soundtrack on üsna hea, tegelikult nii, et ma ei nurise. Aga juhtmevaba võiks küll tulevik olla. Ma ei tea, mingi paar kuud tagasi vist iljuti viimati mängisin PSVR-iga ja siis nagu see juhtme, olge mausud, nuss, mis sellega kaasneb, see on ikka päris retsne. Sul on vist veel vanem mudel ka, see kõige esimene, sellega ja, veel eriti tüütu. Mingi 7 kaablit põhimõtteliselt, kui nii küljes enne, kui sa mängida saad. Õhker. Mis samuti on jõhker, on see, kui palju raha Nintendol on. Väikene finantsaruanne avaldati eelmise fiskaalaasta tulemused ja siis ühe fiskaalaasta jooksul toimetati mängijateni 28,83 miljonit Nintendo Switchi konsooli, mis on siis 37% suurune tõus, eelmine kord oli 21 miljonit, ainult närune 21 miljonit. Ja praeguseks on kokku müüdud üle 84 miljoni Nintendo Switchi. Väga reits. See on ju ulatub juba PS4 müüginumbrit ja nii varsti. Company siseselt on mööda mindud Game Boy Advance'ist, mis oli 81 miljonit. PS4, vaatame, mis ta oli, Lifetime Sales. Mingi 120 miljonit või palju see oli? 114,93, 115 põhimõtteliselt. No jah, aga selles suhtes, et PS4 oli ju sul ikkagi veel 2 aastat enne ka. Päris korralikem. Mänge müüdi kokku fiskaalastaga 230 miljonit eksemplari suurimad tegijad Animal Crossing 20,85 miljonit, Mario Kart 8 Deluxe 10,62, mis oli rohkem kui nii mõnedki suured AAA mängud, mis eelmisel aastal alles ilmusid. Ma tean, et Ghost of Tsushima näiteks tõmmati kott pähe ja midagi siukest veel. Okay. Ja kokku on Nintendol 36 mängu, mida on müüdud rohkem kui miljon eksemplari. Kõberis on normaalne. Kredi Clubhouse Games, see vaata, mis oli see põhimõtteliselt see lauamängude kogumik, seda on müüdud mingi 3 miljonit. What?
see ei tundu ja, just eriti sihuke nagu mäng, mida nagu eeldaks, et keegi väga ei osta. No ega nagu ta nii väga ei tundu jah, aga tuleb välja, et inimesed tahavad Switchi peal kuradi Mahjongi ja passiantsi mängida. Rääkides, kui me juba Nintendo laine loime või oleme, et siis mul tuli meelde eile eShopis ringi scrollides, et Nintendo Switchile tuleb kalkulaator. Kalkulaatori app ja sa maksad selle eest 11 eurot nagu Nintendo nagu kalkulaator, see mis sul on Windowsis sul on või telefonis või... See on nagu see on kaasa antud mobiilist tasuta miks ma peaksin selle eest eraldi maksma 11 eurot või dollarit võibolla see on vaata see efekt et ta alagu selle jah Ma arvan, Nintendo Zoomi kõnes koosolekul seda ilmselt keegi niimoodi välja pakkunud. Ma ei tea, aga see siis... asi oli olemas. No jah, siis. Äkki sa mõeldud mingi mängu jaoks, et sa mängid mingit mängu ja sul on vaja arvutada midagi? Ei, see on eraldi mäng nii-öelda, mille sa maksad 10 või 11 euri. See on see kõige rõvedam mäng, kuu arved kokku löömine ja siis saab palgast maha lahutamine ja sa vaatad, hello, I'm poor. Mm-hmm. Et, see pani poop sinna. Jaa, nice. See just oli. Kura, kus see just Ei, see on nii teale. Ei, me kräkkisime koodi praegu, sellepärast Switchil lastakse ikka kalkulaatora veel, et finally boobs on Nintendo Switch. Jaa, kus juures Nintendo Life'is on isegi siukse pealkirjaga artikkel Nintendo Switch has games, now it has an expensive calculator too. Äkki see on mingi väga erine kalkulaator. 8 naela maksab see, ma ei tea, mis euro. Umbes ongi kümps. Aga see kalkulaatori boobs teema, ma vaatasin mingit seriaali, ma ei mäleta, mis see olla võis, aga just kes sama teema läbi, mingi vend pani kalkulaatorisse 58008. See tõttu, ma teasingi seda, muidu ma oleks prosette tulnud. Vot siis, kui veel Nintendost rääkida, siis siin vahepeal kuulutute välja selline mäng nagu Game Builder Garage, mis on Nintendo nii-öelda platform enda videomängude loomiseks, mis on õhkralt lihtne ja millest me oleme nagu tegelikult, vähemalt mina olen korduvalt rääkinud, et Dreams näiteks oleks hästi lahe, kui tal oleks selline Mario Makeri lihtsus ja tundub, et Game Builder Garage on täpselt see, mida me oleme nagu küsinud. See tundus jõhkralt nagu, äge. See tundub nagu selline jõhkralt lihtne, jõhkralt äge, et seal raudselt hakkab leiduma mingeid mental asju, mida inimesed teevad. Mhm. Ja see vist ilmus millalgi juunis juba. 6. juuni äkki oli, kui ma õigesti mõelan. 6. juuni, jah. Ei, vabandust, 11. juuni. Ah, okei. Okay. Kuus on ju kredi fucking kuu ameeriklastel. Te ei oska õiget pidi neid kredi kuupäeva kirjutada. Mm-hmm. Aga ei, aga see oli siuke... omamoodi üllatus, et vaatad uudist, et okei, mingi game builder blah, whatever võtad video lahti, vaatad, okei, see on lahe, see tundub nagu reaalselt väga lahe asi et olgugi, et ta ilmselt on nagu üsna siuke võibolla pealiskaudne aga kindlasti tal ei ole sellist sügavust nagu Dreamsil on näiteks jah, aga ma usun, et kindlasti sealt tulevad nagu väga ägedad, et siuksed minimängud või asjad tulevad välja, et Mm-hmm. Seda kindlasti jah. Et on mida oodata. Just. Kuskilt jäi silma ka see, et esialgselt oli selle projekti nii-öelda kus mõtla kood nimetus äkki või Labo 5 või mis iganes see mitmendani nii-öelda jõudsid, aga kõik teame kuivõrd nii-öelda need olid nagu sellised toredad katsetused, kõik teame kuivõrd nagu menukaks Labo osutus, sest et kui sa nagu lõpetad sellega mängimise, siis sul on kodus lihtsalt mingid pappjunid, millega sul ei ole midagi teha. Et tundub, et tehti nagu sõike õige valik ja jäädi ainult tarkvara juurde.
ma sain mingis mõttes aru, et see uus siis mäng peaks olema ka selle põhimõttega, et õpetada juba lastele maast madalast nii-öelda programmeerimis. Nagu seda ideed, et kuidas kõik asjad toimivad ja noh, ma usun, et üldse võhikutele siis pigem, noh okei, lastele võibolla oleks nagu tobe ainult seda suunata, et võibolla siis jah, kõik nii-öelda, kes nagu tahaks enda huvi tekitada, siis sellega võibolla saab. Mm-hmm. Et jah, see on tore. Mm-hmm. Tundub tore. Ma ei tea, kas ka see tundub tore, et võibolla juba üsna pea jõuab meieni uus Borderlands või vähemalt uudised, ametlikud uudised uuest Borderlandsist, sest siin vahepeal levisid mingid erikordsed kuulujutud sellest, et Gearbox teeb kellegagi koostööd, et tuua meie uus Borderlands, aga siis Randy Pitchford läks Twitterisse, ütles, et ei, meie ei tee kellegagi koostööd, et me töötame selle suure mängu kallal, by the way, kui keegi tahab meile appi tulla ja nii-öelda Borderlandsi luua, siis kõike linki. Aha. See paurit. Noh. Aga see oli... See kõlakas muidugi käis läbi Game Reactori artiklist Secret Upcoming Games 2021, kus oli siis nii-öelda üllatusmängud, mis veel selle aastanumbri sees peaksid meie jõudma. Ja vähemalt nagu nii-öelda välja kuulutatama ja siis seal nimekirjas oli Alan Wake 2, või nüüd tõenäoliselt välja kuulutatama, Borderlands, uus Borderlands siis, Star Wars Jedi Fallen Order 2, Star Wars Knights of the Old Republic remake ja siis The Last of Us remake. Siis loogilised asjad ka seal. Knights of the Old Republic remake oleks päris lahe. Kõnest on nad sellest ju rääkinud ka juba, ei va? Ei tule ette küll. On küll, vaikselt on tilgutatud erinevat infot. Public isegi minu mõelest öeldi ju, kes seda teeb. Oot, aga teine osa oli ju Obsidiani tehtud. Aga... Asper Media väidetavalt teeb seda remake'i. Okay. Ja nemad on varem teinud remake'a. Eelkõige portimist. Või portimist, jah. Mm-hmm. Kõike on portinud põhimõtteliselt, absoluutselt kõike. Eks näis? Las teevad, ma just üks päev vaatsin, et Xboxi seal oli see ju vahepeal oli see May the 4th be with you päev ja siis oli Kotor oli soodukas, ma mõtlesin, et kurat, tegelikult tahaks seda mängu uuesti mängida. Aga ta on ju Game Passis. Ei, sest ta on ju ta on ju seal EA Plays minu mõnest. See ei ole ju EA mängi Knights of the Old Republic või on minu mõnest on miski pärast peaks seal olema just olest, mis sest ma kunagi mängisin seda kindlasti vahepeal võidu kindlasti seal seda mõletada eks siis eeldan, et ta peaks EA nii seal olema, siis peab vaatama. Et kui nad just ei ole maha võetud. EA oli küll üks publisheritest tegelikult, aga see on vanem. Ta oli vanasti BioWare'i mäng. Ma ei tea, kuidas need õigused nüüd üle kandusid. No EA, see Star Wars litsents on EA käes. No, ei ma mõtlen lihtsalt see, et see on ju nii vana mäng, et enne seda EA käes ei olnud seda litsentsi. Aga LucasArts läks ju... LucasArts tehti nüüd uuesti, jah? Vist, Disney ju brändis selle päris studiona. Sõnaga segane, siin on jah, palju, palju erinevad osapooli. Aga loogiline. Segane, aga loogiline. Eks vaatab päris? Las teevad neid, las teevad Borderlands 4. Kiires 6 pidi ka olema üks nendes mingi neljast või kolmest projektist, mida Coalition praegu tegeleb. Ja väidetavalt pidi olema siis jah, Unreal Engine 5 peal, mis on see üli äge mootor, kus me nägime seda mingit haldaneid kuskil koopas ja nägime, et see valgus on äge ja... Aga noh, ma ei tea, seda pole välja kuulutatud, et sinna võtab jälle mingi 3-4 aastat aega, enne kui me midagi näeme sellest mängust.
jah , eks see uus triloogia nii-öelda tuleks ju lõpuks kokku võtta . jah , Kesu 5 mulle tegelikult ikkagi meeldis , peaks selle nelja ka ette võtma . Mulle 5 ka täitsa meeldis , pärast 5 mängimist proovisin uuesti 4 , kuidagi ei tõmmanud . Ma ei tea , miks , aga üldse ei tõmmanud . Noh , vähemalt tõmbas sind Resident Evil Village , millest me juba pikalt rääkisime , aga nüüd on taas kord tagasi tulla selle mängu juurde , sellepärast et siin Capcom andis teada , et see on , mäng on toimetatud või noh , nemad on ülemaailmselt välja saatnud enam kui 3 miljonit eksemplari Resident Evil Village'it , see tähendab siis , et digitaalselt on ostetud ja nii-öelda edasimüüjateni on jõudnud juba füüsilised koopiad , et see , kas need reaalsete mänguriteni on jõudnud , see ei ole veel nagu teada , aga number on sellest hoolimata muljetavaldav . Varasemalt on Resident Evil 7 ja Resident Evil 2 remake ka enam-vähem sarnase ajaaknaga sihukese saavutusega hakkama saanud . kokku on müüdud seeriat nüüdseks üle 100 miljoni mängud kokku . Ja siis Steamis oli ka see populaarne , et seda mängis avapäeval üle 100 000 kasutaja ja Twitchis jälgis rohkem kui 650 000 inimest ja siis ta oli seal top sellerites ka vist suht tipus . Just Steamis . et normaalne , korralik algus . väga korralik . ja noh , ma ütlen , et see mäng väärib täiesti mängimist , et väga , väga hea . 100 000 inimest situs ennast täis nädalavahetusel . It's a lot of poo . ei tea , minu püksid jäid kuivaks . kas te seda , mis saade see oli , kui ma rääkisin sellest The Great Mighty Poo laulust Conker's Bad Fur Day mängus ? Mäletan , et sa rääkisid , aga ma ei mäleta , mis saade see olla võis . Ma panin selle Discordi , aga kas keegi seda videot ka vaatas ? vähemalt teist . see oli Great Mighty Poo või ? Great Mighty Poo , oota ma viskan selle sinna ühisvestlusesse lihtsalt . siis on kõigil nähtud . aa jaa , ma vaatasin seda , see on see Conker's Bad Fur Day , jaa . okei , väga hea . Vaatasin küll , see , kus ta näeb välja nagu Neo ja . Siis me oleme samal lainel ikka , väga hea . geniaalne . videomängud olid ka selle video jaoks loodud lihtsalt . Lõpuks ometi keegi tegi midagi õigesti . Kas Giant Bomb tegi ka õigesti ? Noh , ei tea , see on muidugi sihuke arutamise koht , igatahes Giant Bomb pika ajalooga videomängu lehekülg või portaal on läbi tegemas muutuseid , pikaajalised liikmed Vinnie Caravella , Alex Navarro ja Brad Shoemaker lahkuvad sealt parematele jahimaadele muid asju tegema . ja siis see tähendab , et nagu koosseis muutub ja sisu muutub natukene ja eks näis , mida tulevik toob . praegu seal siin vahepeal muidugi spekuleeriti , et see , mitte see , kes iganes , kellele see Giant Bomb ja GameSpot ja kõik need asjad kuuluvad , see mingi firma , et see osteti ära ja siis uute omanike tõttu puksiti välja või nende muutused ei sobinud , aga see lükati ümber . et olid mingid muud põhjused . aga me ei tea , mis need on . ei tea , mis need on , igatahes Jeff Gerstmann on jätkuvalt seal , siis alles hiljuti tuli CNET-ist tuli Jeff Bacalar , kes on suhteliselt aastaid ja aastaid olnud juba seal Giant Beastcasti liige . nii-öelda külalise saatejuhina . ja siis Danny O'Dwyer , Noclipi eestvedaja , endine GameSpoti ajakirjanik , siis ka , et on nii-öelda nüüd sihukese vähem kui poole kohaga lepinguline , et hakkab ka siis podcast ides , ma eeldan , üles astuma tihemini . noh , Tänni on väga hea jutuga , nii et teda . küll jah . ta on , teda kuulaks küll . ei kahju küll , ma vaatasin seda lõpu striimi ka , mitte kõike muidugi , selles mõttes , et ma ei jaksanud . see oli mingi 3,5 tundi . aga ta lõpus läks küll ikka nii emotsionaalseks , nad ei suutnud nagu striimi lõpetada ja lehvitasid seal ja oli näha , et nagu .
oli siukene manly, mehelik nutmine käis sisemuses niimoodi, et inimesed midagi ei näidanud selle nagu pisaretega midagi, aga jah. Ja see lõpulugu, mis sa panid, geniaalne. Sellest Fast and Furious 7, see I see you again oli pandud taustama. Ja kurb oli küll, mul oligi see, et ma nende tüüpide nägudega nii kursis tegelikult ei ole välja arvatud see keskmine põhitüüp, see mis ta nimi, Shoemaker. Ei, jah. Aga üks tüüp oli küll, et ma nägu ei kunagi eriti kokku pannud, aga hääle tunnud kohe ära. Et see on see event, keda ma selles Shine Bombis on alati kuulnud. Et jah, eks see on ühe ajastu lõpp. Jah, aga kõik hea saab ükskord otsa. Ma just jah, tahtsingi küsida, mis nagu mälestused või seosed teil Giant Bombiga on, sest ma ütlen ausalt, ma olen elus vist ühe nende Bombcasti kuulanud. Ma olen ikka aastaid kuulanud. Mm. Aga ma alustasin kuulamisega vist peale seda, kui Patrick Lepek sealt ära läks. See oli ka mingi, ma ei mäleta millal. Ma nagu nii-öelda algusaastat ka kindlasti ei mäleta. Ja ma ei ole nagu nii palju kavadanud, aga ma olen ka Pompcasti kuulanud ja Beastcasti kuulanud pikalt. Beast kui nagu viimasel... See maksad, jah? Ei, seda. Ma olen mingi aeg ajalt proovinud seda premiumit. Aga mul ei ole kunagi nii-öelda viitsimist pühenduda veel ühele nii-öelda sisuallikale. Yeah. Seda on nagu niivõrd palju. Siis nagu alati jõuan sinna momenti, et kui ma canceldan ära, et eks kunagi jälle, võibolla. Ja ma vanasti kuulesin neid ikka oluliselt rohkem, kui nüüd viimase aastat ma ei ole väga kuulanud, aga 2016-2017 oli kogu aeg läbi nende koduka kuulsin või läbi, kas on Spotify, see on ka vist, jah? Nüüd jah. Ja. Siis ma ikka kogu aeg kuulesin ja eriti kõige paremad episoodid olid ikkagi need, kus olid aasta kokkuvõtted, mis olid meeletult pikad. Aga meil huvitavad, kuidas nad iga mängu kohta eraldi nagu, just see võitlus mulle meeldis. Iga selle koha nimega, siuke võitlus, see kohta läks nii emotsionaalseks ja isiklikult tasandil nagu üksteist sollavaks ka, aga alati tajus, et see on kõik nagu it's all fun games. Aga alati oli see, kuidas keegi nii kirglik, et kaitseb mingi mobiilimäng trees lihtsalt mõlises teistega, et see peab olema esikolmikus, et seda leati, nende seda kirge oli hästi mõnus kuulata, see tajusid, et nad arvastavad seda, mida nad teevad. Ma mingi vahe kuulesin neid Game of the Year asju tagant järgi ka mingi aastaid hiljem vaata. Ja siis seda 2020. Aasta kokkuvõtet, et ma kuulesin, ma ei tea, mingi kuu aega tagasi vist lõpetasin sellega. See oli siis, kui me veel salvestasime neid 4 tundi piina episoode. Okei. Siis ma veel kuulesin neid. Selle perioodi peal. Mingi teisi mängu podcast üldse kuulata või? Kus järjest ma ütlen ausalt, et ma ei kuula üldse podcaste. Või noh, selles suhtes, et ma vahepeal kuulesin seda Good Game, Nice Ride, aga siis nagu tuli ka sellest, mul lihtsalt vaata, mul ei ole nagu otseselt aega seda, et nüüd hakata kuulema mingi, et noh, kui ma panen ta nagu endale taustale mängima mingi töö tegemise kõrval, siis see tähendab seda, et see lihtsalt möliseb mul kõrvas, et see, millest nad räägivad, see nagu jookseb ühes kõrvas sisse teisest välja, et nagu sellel ei ole ka nagu otseselt pointi. Et jah, mul võt, see ongi see põhjus ka, et siis kui see Giant Bombcast või lihtsalt Bombcast oli nagu tuttavate seas ka teema, siis mul nagu oli ka see, et mul ei ole aega siukse asja jaoks. Isegi nagu mul see, no, kui ma vanasti kuulesin hästi palju muusikat, siis tänaseks päevaks ma võibolla uue albumi leiangi heal juhul kord kvartalis, kui sedagi. Varasemalt oli uue albumi leidmine iga nädal. No jah, eks me kõik muutume. Aga jah, mina vanasti kuulesin seda Idle Thumbsi, mis läks päris oma aega tagasi juba kinni, et nad ei jätkanud enam saadetega. Et nendel, kes seal tegid seda, olidki need põhitüübid, Chris Rema, kes on muusikalooja, siis tegi sellele Gone Home'ile muusika ja siis sellele Gone Home Studios järgmine see kosmose maam. Ja seal olid ka teised tüübid, kes tegid siis neid Walking Deadi mänge, olid sealt studiost ära tulnud, tegid siis selle oma studio Firewatchi tüübid ja nüüd teevad praegu siis seda Steam'i jaoks seda mängu, see In the Valley of Gods, mis on kadunud täitsa. See oli jah üks, mulle mingi kolmas oli ka, aga ma lihtsalt ei mäleta, mis selle nimi oli.
ja osad on ka siuksed nagu 20,000 Hertz, siukene podcast. See ei ole mängudest, aga seal on teatud saated mängudest. Mm-hmm. Ja samamoodi Beyond the Screenplay, et neil on ka, nad räägivad filmidest, aga neil on lisa podcast, kus on eri saate, kus on mängudest räägivad. Ja viimane kord oligi Last of Us 2, kus oli vist mingi 4 saadet, kus olid Last of Us'i näitlejad kohal ja räägiti stsenaariumist ja räägiti esimesest osast ja teisest osast ja hästi põnev oli seda kõike kuulata. Kusjuures veidi parandan, ma kuulan ühte podcasti, aga see on, ma ei tea, kui podcastiks seda nimetada saab, on Rahva omakaitse, sest vanasti oli ta tegelikult raadiosaade. Jaa, ei, Rahva omakaitse on hea tegelikult. On. Mm. Seda Stenile kunagi või siin mingi nädal või niimoodi tagasi kirjutasin ka, et eluunistus level 1 podcastiga jõuda sinna maani, kus me saame ka, ma ei tea, Max ja Moritz sealt mingit grill liha ja siis Saku saadab meile õlut ja siis me peast mitte orikat. Jah, mitte orikat, aga et siis põhimõtteliselt ongi see, et saate ajal nagu tarbime neid produkte ja siis vaatame, et podcast ka kuidagi linti saaks. Yeah. Et see, mis kvaliteet sealt tuleb, et see enam nii oluline ei ole pärast kuut Saku tulnud. Ei, see nii-öelda lagi saabub siis, vaata, kui kes see käsida õlle te meister on, kes teeb mingid kuridi custom asju. Kes tegi Heckleri näiteks? Heckler? Ah, sa mõtled seda, ta on eraldi nimetus neil. Need kesid ei ole meistrid. Jah. Ma vist ei tule see nimetus praegu meelda just. Sõnaga, kui tehakse mingi teise taseme pruul, siis on lagi saavutatud. Mida me siis igas saates tarbime? Jah. Seda lihtsalt nagu. Enne ei saa alustada, kui igaüks on mingi 3 pudelit tühjaks jäänud. Aga see peaks siis siuke mingi laager tüüpi õlu olema ilmselt. Sest vaata, tumedat õlut või mingit siukest ipat ja seda nagu väga palju ei taha, et ja haput õlut ka nagu ei jaksaks väga palju. Ipa ei pea kange olema, aga tume olema. Sõltub ibu tasemest, kui sa võtad mingi ipa ibu mingi 300 000, siis sa saad lihtsalt nii farti esimesest lõhnas sõlt. Mäletan, me rääksime enne saadet põrgust. Mäletan, kunagi käisin põrgus, jõime sellist asja nagu, Texas Ranger äkki oli vist see. See oli nagu mingi kõige tumedam, nagu põhimõtteliselt nagu jooks naftat. Tukke kõreti tökat oli. Mm-hmm. Jaa, see mõned naftaõlled on päris head. Aga see ongi see, et sa võtad ühe pudele ja siis sa jood seda kohati nagu mingit nagu viina põhimõtteliselt, nagu pisikese pitsi kaupa, sest sa ei suuda seda niimoodi päris õllena tarbida. Mm-hmm. See oli ikka korralik, noh. Esimene siuke tummisema õllega kokemus võibolla oli põhjal odra vein äkki, või? Seal oli ka see, et ta on vist, ma ei tea, ma julge nagu 100% kindlalt öelda, aga ta minu mõelest oli äkki 13% oli seda alkoholisisaldus seal. Et 0,3 see pudeli endale ühe korra üsna kiirelt hinge alla tõmbasin, siis siuke 10-15 minutit hiljem oli korralik sumin juba peas. Jah, ei, kui see Saku kulda jõud, sa võid mingi 5-6 tükki ära jõua, sa võibolla tunned, et sõrmendes midagi on. Võtad selle sama 13, sa jõud 2 tükki ära ja sa oled kännu emlik, et taad magam minna. Pst, jah. Sellega nagu pidu ei tohi alustada, siis üks tüüp, kelle hakkab pea valutama ja kurab ma olen 3. Ega lõpetada ka sellega ei taha, siis oleks järgmisel päeval üsna paha olla. Jah. Keskel ei ole ka mõtet vaata, siis ühesõnaga on lihtsam hoidada. Ei, ta on see siuke dessert, mida sa järgmisel päeval võibolla, kui sul on kergelt hõre olla, et siis sa nagu tarbid selle ära, saad enda promiili jälle kätte. Ma ei ole kunagi aru saanud sellest pohma joomisest. Ma ei suuda kunagi alustada sellega. Ma ei ole ka. Seda kohta ma ütlen sulle, ma kunagi ka ei mõistnud, aga kui ühe korra oli väga halb olla ja mind sunniti lihtsalt see longero, mis ta on see 0,3 gin, et ma selle endale alla tõmbaks ja kui ma selle ära jõin ja mul nagu 5 minutit hiljem oli nagu mega hea olla. Siis ma sain rõõmiks. No jah, siis nagu mingid isu selle järgi pole, kus on olnud. Ei, sa nagu põhimõtteliselt
nagu surud sisse. Füüsiliselt surud endale selle lihtsalt kõrist alla ja... Nojah, eks siis tuleb vasti kännuks juua ja proovida seda. Proovi. Teate, mida veel füüsiliselt kõrist alla surutakse või? Vaba mikrit või? Kunagi suruti Cletus Cassidyle kõrist alla üks sümbioot. Temas sai Carnage. Kes on Cletus Cassidy? Carnage. Ei, ma mõtlen, et ta on sarimõrvar, kes istub vanglas. Just. Sarimõrvar, jah. Ehk siis... Ja nüüd tal on... Venomi vastane, või? Tal on sümbioodi võimed, mis tähendab, et on veelgi ohtlikum kui enne. Aga esimeses Venomi, nagu selles post-credit scenis, mis ta täpselt oli, on teil meeles? Me nägime Cletus Cassidyt, aga kas see Tom Hardy, see Eddie Brock läks temaga kohtuma sinna vanglasse või... Mis sa tegi seal temaga? Ma isegi ei mäleta, et seal oli post-credit siin. Ja oli küll, et siis me nägime seda imeliku soenguga Woody Harrelsoni. Sellepärast oli nii tuttava näoga. Mõtlesin, et tere, ma olen kuskil näinud teda, nagu sõukselt täpselt selle sama ilmega. See oli Woody Harrelson, jah. Aga igas hea, septembris tuleb Venom Letterby Carnage ja tuletame meelde eestikeelse pealkirja. Venom Carnage alustab. See on ametlik eesti keele tõlge. Septembris jõuab siis kinodesse, see on järg siis Venomile, mis issand, see tuli 2000. Kui sa ei oska tõlkida midagi, sa mõtled, et nagu, mida võiks panna, siis paned lihtsalt alustab. Batman alustab ja selle Carnage'iga mulle tuleb meelda, et minu meelest teda kunagi Kanal 2 vaata ju näidati multifilme. Spider-Mani või üldse. Ja seal teda... tõlgendati kui veresaunaks. Jah, veresauna oli see eestikeelne tõlgedal, jah. Aga ma saan täiesti aru, miks nad jääb ane Venom. Veresauna olu. Jah, aga siis oligi... Pane lihtsalt Venom kool on veresaun ja siis nagu filmi siseselt tegelase nimi jätta Carnage'iks. No, jah. Siis ta teeb veresauna lihtsalt igal pool. Just, aga sellega oli, tuleb see meelde, et... Noh, mis ma olin mingi 6-aastane, siis ma mõtlesin, et nagu... Okei, et saun, aga miks sa peaks seal mingit verd loopima? Ah, jah. Jah, jah. Plahta. Jah, lapse aju. Jah. Aga ei, see trailer, et vaatasite, siis nad on õppinud sellest, mis esimeses filmis töötas ja on 100% sellele panustanud. Ehk siis lihtsalt huumor. Nende Eddie Brocki ja Venomi Panther. Ja siis CGI orgie on kõik. Halb huumor. No, ma ei tea, mulle see trailer algus ikka väga meeldi, kus nad teevad süüa seal koos. Minus on päris hästi kokku pandud ja see Cletus Cassidy teema, ma ei saa täpselt aru, miks nad on... Ma saan aru, et nad on verivaenlased või vihavaenlased, aga filmi kontekstis ma ei mõista seda, miks nad on üksest vihkavad või armastavad ja edasi. Aga ilmselt see ongi seostub selle teise... Selle sümbiootika, kes selle Cletus üles leiab. Eks näis. Jah, ei noh. Ega see Venom ei olnud nüüd küll teab, mis tipteos, aga ta oli väga meelelahutuslik vaatamine. Jah. Lihtsalt oli väga, väga mõnus rämps oli. Need action scenid seal, need politseinikega seal kõrgmaja juures ja inimeste söömised ja mingi unit sitaadid, mis tuule käes liiguvad mööda tänavalt. Ja see, kuidas Eddie Brock, noh, Tom Hardy lugupeetud näitleja lihtsalt mängib teda. Ja siuke tunne, et lihtsalt Reiser ütles talle, et let loose, tee mis tahad. Tahad hüpata sinna pagan oma vähivanni kuskil hüppa. Ai, mul pigem oli nagu see, seda filmi vaadates oli kogu aeg see mõte, et noh, ma olen Tom Hardit alati nagu alt ülesse vaadanud ja mõelnud, et on siuke väga, väga kvaliteetne näitle ja siis vaatad lihtsalt, et Tom Hardy mängib siukses filmis ja ta teeb seda väga halvasti. Juhane pohkel. Endlist läks, põhimõtteliselt ma olen ajakirjanik, jah, kuidas teil siis siin õelas korporatsioonis läheb, kas te ikka lasete planeeti õhku? Minu paperid näitavad, et teete seda. Väga kurb. See oli väga hale, lihtsalt. Kõige ebausutav maekeranik filmi ajaloos. Jah. Üleüldse selles suhtes ei mulje vahepeal, et Tom Hardy läks sinna tõesti tegema niimoodi, et tal ei olnud
ei mingit kindlaid dialoogi ega asju, lihtsalt tee midagi. Sven on siuke, okei, teeme siis. Jah, aga minu silmis see tuli tal hästi välja, sest ta on tegelikult neid hulle rolli veel teinud, et ta oli see 2008 see Nicholas Winding Refni film, see Bronson, kus ta mängis seda Briti mees, kes on just Briti ajalus kõige kauem vanglis istunud tüüp, terve elu peamist vanglis elanud. Väga, väga haige friiki film ja seal nagu on näha, et Tom Hardy võib teha ükskõik mida peamist rollis ja kuigi on jäänud mulje, et ta on selline kõrv vend ja räägib vaikselt või mingi arusaamatu oksendiga ja nii edasi, aga tuleb hästi välja tal igasugus rollid. Mulle Tom Hardy puhul alati see tema siuke naljakas soiguv aksent meeldib. On, yeah. Siis saad aru, et see on Tom Hardy. Kus juures traileris oli vihje Spider-Manile ka? Või nii? Ma ei ole trailerit ise veel vaadanud, et aga ma pärast saadet vaatan. Venomi film ei ole MCU sees. See on see Sony... Whatever the fuck, selle nimi nüüd oli Sony... Sony U. Kas Sony U või mis igal, kuidas sa nimesid seda Vita, mingi nimelik nimetus? Igates neil oli oma nimetus sellele MCU-le, Sony Spider-Man Universe, mis iganes. Ja, aga trailerist on üks koht, kus Oliver Cletus Cassidy lööb laua peal kõndiva ämmliku sõbruks. Oli küll, see oli päris hea. Jah, see oli see, I see what you did there. Sony Pictures Universe of Marvel Characters SPUMC. Jah, mul läks juba meelest ära, mis see oli. See, okay. see ei ole hea suutäis, ütleme nii. Skunk. Aga jah. Hei, mis su lemmiks punk film on? Veresaun. Mulle meeldib veresaun. Las olla veresaun. Mürk, las olla veresaun. Just. No jah. Kool. Jah. Tõmbab joon alla või on veel mõtteid? Ei ole. Ei ole. Kõl, me ei jäägi. ootame Mass Effecti remasterit ja äkki siis järgmises saates juba jõuame sellest muljetada. Ma proovin endas kõik anda, et ma esimest osa järgmiseks saateks läbi ei tee. Ma arvan, et ma ei jõuaks ka, sest need on vist päris pikad mängud. Päris. As sa oled ju varem teinud läbi neid? Esimese osa kunagi ammu. Okei. Okay. Okay. Oh, teist ja kolmadat ma ei ole üldse mänginud. Siin tootab siis Street ees, jah. Aga kui sa küsid, kas ma mäletan esimesest osast midagi, siis ei. Mis sa mäletad, et mina olen Commander Shepard ja I Prove This Matches ja Reaperid ja Karrus ja see teine Karrus ja tulnukas, kes oli paha ja pead valima, kes neist su sõprades ära sureb, ma pääsin naise, sest ja. Sest, jah. See on hoovat. Okei, ma jääme teen uuesti, jah. Ma tõesti mäletan. No see on mingid elemente nagu mäletan, aga nagu story beat võibolla mitte nii väga enam. No ma ütlen, et ma sain seda arvutil kunagi mängida täpselt niimoodi, et kõik asjad low peale ka veel keeratud. Et see kogemus ei olnud just eriti kvaliteetne. No siis on seda enam ju. 4K tekstuurid ja what not ja kõik see end. Not. Aga selles suhtes... How long to beat ütleb, et Mass Effect, esimene Mass Effect 17,5 tundi nii-öelda põhi ainult. Mass Effect 2 24,5 ja Mass Effect 3 24,5. Kui ma mõtlen, et ma Monster Hunteri peal on 70 tundi või isegi rohkem kulutanud, siis ei tundugi hull. Plus nüüd on kõik DLC-ed ka kaasas ja juures ja... Seda küll, jah. Alustan esimesest, vaatan kaugel ei jõua. Nüüd DLC-ed on mingi sellised tunnised eelkõige nagu. Aga ikkagi lõppkokkuvõttes ei ole siiski väga pikad mängud. Ka 24 tundi ei ole väga pikk. No okei, panna siin võibolla DLC-ed ka otsa, et noh, ma ei tea. 30 tundi? Kui completionist oled, siis tuleb ikka kõvasti rohkem, aga kui sa mingi lendad läbiselt, siis põikas on okei. Okay. 24 tundi on pikk siis, kui sa vaatad seriaali 24, kus on 24 episoodi ja iga episood on üks tund. Siis on päris pikk. Facts. Selle mõttega võikski lõpetada.
jah , tõmbame joone alla . Järgmisel nädalal juba järgmised mõtted . ja järgmised teemad , millele joon alla tõmmata . mõtted ja tunded , tunnetest me ei räägi . ja laiali on ka kõik . kõik on laiali . Davai , tšau . Davai , tšau .